mwei wa katano mwaka wa 2022. Nĩ ĩvinda ĩseo yu twalika nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa, twatianie wakyumwa ĩkũmbĩnĩ, na nakwatha kana nĩ Ngai atwĩkĩe yĩĩ nĩtũkĩtha twĩkomana ĩngĩ, na nĩtwakomana twĩ na atongoi wĩsa ĩthĩa nĩtwaneenanĩsya maũndũ meũkũnĩa ũteti mũno mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, ndongoi na ũtongoi. Na twĩ na atongoi vaa studio, naku mwene nthĩ, mũsyaĩĩsya, twĩ vaa nũndũ waku, na ũtevo tũyĩvo, na nĩkyo kĩtumi ngũnengaa ĩvuso o naku. Twendeesye na kĩlungu, ũkethĩwa nĩwekonia vo na wavikĩa na kũete mawoni maku kana makũlyo kwa aeni ala nĩ namo. Na ũmũnthĩ twĩthaa twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala methĩwe mekĩka kyumwanĩ kĩu, na watosya nthĩnĩ wa kambi ya Azimio, bado veona mĩkũngũlano yovo yĩna mbovika mũthya, nũndũ no kyumwa o kĩĩ, ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu nũvikie na kwĩyumĩla na kwasya kana kyama kya Wiper nĩkyo kĩtumĩte Ũkamba kũtethĩwa maendeeo. Na ĩndĩ avikia na kũkũlya ene nthĩ maikanyuve kyama kĩu. Ngalĩko ĩngĩ ya Wiper measya kana magavana aa ma Ũkamba mayĩkwendea Kalonzo ũseo, na ĩndĩ mayasya kana Kalonzo no nginya anyuvwe ta mũnini wa Raila Odinga. Kyama kya NARC kĩasya Ngilu anengwe mwanya ũsu. Ngalĩko ĩngĩ, Mheshimiwa Gavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, nĩwaisye o nake nũtoetye. Kwoou maũndũ asu na angĩ maingĩ mĩkũngũlan'yo ĩla yĩendeeye, na wasya ngalĩko ya Kenya Kwanza, mwene kĩvĩla ũla nĩ ũla waĩ seneta wa kaunti ya Masaku, Mheshimiwa Johnson Muthama, na nĩ pole mũno kwa Mheshimiwa Muthama na mũsyĩ wake nũndũ wa kũmwasya mwĩĩtu wake Janet, na mathiko nĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Muthama nũnethĩwa eneena ayasya kana kethĩwa mayũnenga Kalonzo ndaĩa, no akalika vo mesanĩ ĩla maendee na ũvanga, akamũta, akamũtwaa Kenya Kwanza. Twĩthĩa twĩkũlany'a makũlyo yo, nayo Kenya Kwanza nĩvo Kalonzo ũtonya kwĩtha e safe mbee wa Azimio. Kwoou maũndũ asu nĩmo tũũneenea, kwĩvanga na kũvangwa mwaka ũũ wa ũteti wa 2022. Tũneene kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ĩsu nĩ page yitũ, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Wavika vo, twĩ live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Share the video, share wĩse ĩthĩa andũ aingĩ nĩmavikĩwa. Na o ĩngĩ page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũma ũtũmani waku na nĩngwĩthĩwa ndiũsoma. Vikia na kũmbatĩa nthĩnĩ wa page, tũtumwane na kwĩsĩla namba sya simũ syĩ vau kĩoonĩ andũ ma radio, nĩngwĩtha ndimũsomea. Ngũlilikani kana kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩ ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Mũtongoi FM wĩ ngalĩko sya Kitui nĩ 103.3 FM, ngalĩko sya Makueni 100.2, kũya Voi, Ukunda, Mtwapa, ngalĩko ĩsu yonthe kĩsũanĩ kya ĩtheo kana South Coast nĩ 102.9, na nthĩnĩ wa mũtandao twĩ vo www.mutongoifm.co.ke, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Twitter @MutongoiTV, @Erastus Kĩthũku. Vikia na kũtweet, hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kana live nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Mũtongoi TV Stock FM Official, kethĩwa ndwesa subscribe, tafadhali enda subscribe. Na yu, kĩlungu twavingũa, ne aeni makwa nĩmavikie, ateo ve ũmwe ũtanamba ũvika, na nĩ Mheshimiwa Daniel Kĩtonga wa Maanzo, ndanamba ũvika e nzĩanĩ, ena akwatwa nĩ mathĩna o vanini ma ngalĩ yake, ĩndĩ nũũkĩte, nũkwĩthĩa o twendee. Atongoi angĩ twĩ namo vaa elĩ, nĩngũmanenga mwanya wĩsĩthĩa nĩmaũtumũsya, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwambĩĩa kĩlungu. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũtambany'e nginya mũthya wa kĩlungu vaya mwendonĩ wa saa 6. Atongoi, karibu mũno nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Asante. Ĩĩ, Mheshimiwa, nĩkwatĩ watinda nesa, wethĩwa na sikũkũ nzeo. Nesa. Mwanya nĩ waku, nĩenda ũkethye mũsyaĩĩsya Mũkamba, mũsyaĩĩsya w'onthe vala ũsyaĩĩsye ĩkũmbĩ ya siasa na Mũtongoi TV, na ethukĩĩsye Mũtongoi FM. Neena nake nthĩnĩ wa kamera ĩno nĩ kenda twambĩe kĩlungu. Ĩĩ, eka nose mwanya ũũ nĩkethye Akamba mbaitũ mbaalĩle kw'onthe kũla twĩ kĩwĩonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ Erastus, nĩkwĩa thank you nũndũ wa kũtwĩta vaa mara kwa mara, nĩ kenda tũneenanĩsye siasa sya Ũkamba. Na ndiasya, ĩvinda yonthe ĩla watwĩta vaa taneenanie ĩũlũ wa siasa sya Ũkamba, nĩnengaa andũ ma Ũkamba mwelekeo kĩsiasa, na ituma mambĩĩa kwĩsilya mũsimamo woo waĩle ĩthwa ũilyĩ ata. Nũndũ Akamba nĩtaĩle kwĩka ta mbaĩ ila ingĩ, ũkethĩa nĩtwathengeanĩa, tũkambĩĩa ũneena na wasya ũmwe, nĩ kenda tĩnewa ndaĩa nĩ mbaĩ ila ingĩ. Otherwise, talea kwĩ kũu, tĩkethĩawa tĩ mausũĩsya na kwĩkala kĩla ĩvinda tĩ mausũĩsya. Nũndũ nĩsĩ ũndũ development ya Kenya ĩnenganawa kuma kwa national government. Ũkethĩa ithyĩ tĩkwataa mbelete, ala angĩ maikwata Keki Block. Kwoou nĩ asanti nũndũ wa ũtũthokya kĩwĩonĩ kĩĩ. Karibu. Nĩkwatya twĩthĩwa na ũneenany'a mũseo. Asante. Na ĩndĩ karibu mũno. Ũsu nĩ Engineer Francis Maliti, mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ, na o ĩngĩ ũtangaasĩte kwĩtĩ kĩvĩla kya gavana kauntinĩ ya Masakũ ũsakũaninĩ wa mwaka ũũ mweinĩ wa 8. Karibu sana. Na ĩndĩ Mheshimiwa, karibu mũno kwa ĩvinda ya mbee vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Asante. Ĩĩ, mwanya nĩ waku, kamera yaku nĩ ĩno. Asante. Tũvye mũsyaĩĩsya masyĩtwa, na ĩndĩ ũimũtavya umĩte ngalĩko yĩva. Asante. Eka nose mwanya ũsu nakwa nĩkethye mbaĩ ya Mũkamba, onthe vala Mũkamba wĩ, Masakũ, Makueni na Kitui, na ala angĩ me diaspora. Na sana sana Akamba ma kuma Kitui West. Nũndũ vau nĩvo numĩte. Nyie nĩtawa Mwasya, Mwasya wa Mũtiso, kuma Kitui West. Na nĩũngamĩte kwĩtya kĩvĩla kya mũmbunge wa Kitui West na kyama kya UDA. Nĩtũnge mũvea nũndũ watũnenga mwanya wa kũka kũneenany'a na Akamba suo. Nĩnĩsĩ wĩthĩĩtwe ũimantha ĩvinda yĩ ĩasa. Na ĩvinda ya Ngai nĩyo ĩseo, nĩyĩvikie na twooka. Kwoou nĩ ready kũjadiliana na atongoi ala angĩ. Na nĩ unfortunate kaa twĩneenanĩsya maũndũ oyu ma kwasya kana Mũkamba ndatwaĩtwe nesa. Keka suo twĩtie tũneenee maũndũ ma ũndũ ithyĩ tũendee nesa ta kĩsio, twĩtha twĩ na vinya mwingangĩ. Ĩndĩ suo twĩneenea malalamishi ma kĩla mũndũ wĩ na kĩtumi Kĩkamba, I mean, nthĩ ya Ũkambanĩ, kana tũtwaĩtwe naĩ, atongoi maitũ maithũkũmĩte me vamwe. Na ithyĩ ta Akamba twĩw'a twendie kwenda kwa mapunĩ ya Kenya nũndũ wa kwĩtha ũtongoi witũ ũikwatene. Yes. Asante. Karibu mũno Bwana Ben, Benedict, kana ũndũmĩe ĩsyĩtwa ya Ben, eh? Onthe no maku. Na Mheshimiwa Francis. Tondũ no tavya kĩvĩla kĩu ũkwona vaya mwendwa mũsyaĩĩsya, kĩthĩinĩ kyake Mheshimiwa Daniel Kitonga wa Manzo, mwĩkesa ũkũlya endie va. Eo nzĩanĩ no ũkĩte, ambĩa nĩmwĩkĩthĩsye kana nĩ ũkĩte. Nakwatwa no mathĩna, no mathĩna methĩawa kw'o nthĩnĩ wa lelũ. Ĩndĩ twĩmwendea kũvika o nesa, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtũendea na kĩlungu. Ĩndĩ ethĩa o tũendee. Mheshimiwa Maliti, nenda twambĩe o vaa vakuvĩ, ndienda twĩthĩe o vaasa mũno. Nenda twambĩe o mũthenyanĩ wa ĩyoo. Nĩ kĩndũ kĩla kĩthĩwe Akamba aingĩ makyosa na ũndũ ũngĩ. Kwĩ amwe makyosie ta siasa, angĩ masya no kĩndũ kĩthaa kya kawaida. Nĩneenea kũya kauntinĩ ya Nyeri, mathikonĩ ma mũtũtia mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa wa katatũ wa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya, Mwai Kibaki. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aĩ mũnini wa Kibaki o kwa ĩvinda ya myaka 5, kuma 2008 nginya 2013. Na nthĩnĩ wa maũneeni, o na nthĩnĩ wa misa ĩla yeekawa Nyayo kwĩ ĩso, Kalonzo ndaakwata mwanya wa ũneena, ĩyo ndananengwa mwanya wa ũneena. Na Akamba metha mayĩkũlya makũlyo. Ĩndĩ Kalonzo witũ aĩ mũnini wa Kibaki, ndananewa mwanya. Ĩndĩ kĩĩ nĩ kyaũ kĩendee vaa? Nĩ maũndũ masoletwe ĩ? Nĩ kũvũthw'a ĩ? Nĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩvũthw'e ĩ? Kana nĩ kyaũ? Mheshimiwa Maliti, ũkyosie ata we? Kana kĩu no kĩndũ kya kawaida, nũndũ no mathiko movangawa nĩ military kana ita sitũ sya nthĩ ya Kenya? Eka nasye kĩu ndinosaa ta kĩndũ kya kawaida. Kĩndũ kya mbee, nyie kwĩthĩwa nthũkũmĩte katika sirikali myaka mingĩ. Nasya naũtavisye yu mbikĩtye myaka 30 nthũkũmaa sirikali. Sirikali ĩla nene na sirikali yu ila sya county, vaa Masakũ. So katika sirikali ve protocols. Na protocols ila siatĩĩawa, mũndũ ũla most senior nĩ mũsumbĩ. Yes. Na mũsumbĩ akaatĩĩwa nĩ the deputy president. Na ĩndĩ ala angĩ mekũatĩĩa ĩtegemeaa function ĩsu nĩ ya mũthemba ĩva. Kwoou ndinakyosa lightly kana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndananewa mwanya kũ-eulogize president ũla wathũkũmie nake e vice president wake. Nũndũ nĩngũlilikana ĩvindanĩ yu Kalonzo e vice president nakwa naĩ o silikalĩnĩ. Na I'm sure Kalonzo nũndũ wathũkũmie na President Kibaki vandũ va myaka 5, ena maũndũ maingĩ maweta kuhusu Kibaki, ona mbee wa andũ angĩ matathũkũma nake vakuvĩ kwa vakuvĩ. Kwoou, nye ndienda osa mũlengo wa kĩsiasa, na kũtw'ĩka sometimes nĩthwaa nĩ mũlengonĩ wa siasa wa Kalonzo, lakini Vaa Kalonzo ndanakua nesa, nĩaĩle ũnewa mwanya, ona embwe enewa ndatĩka 3, awete Kibaki aĩ ũũ, mathũkũmie ata, nũndũ I'm sure ve maũndũ Kalonzo yaĩle ũweta, mate mawetwa ĩ mũndũ ũngĩ. Na ona kũtw'ĩka ĩ program yĩ very tight, nũndũ kwĩ na ma president ma kuma nza, lakini Kalonzo, ndatĩka 2, ndatĩka 3 ya akasya, "Nĩnathũkũmie na President Kibaki vandũ va myaka 5, na namwĩsĩ ũna, na ũna, na ũna." Kwoou ala meũvanga program ĩsu mainatwĩka nesa, kana maineka Kalonzo nesa, na ĩ kĩndũ kĩ-siasa, nũndũ onakwa nĩ mũvangi wa siasa. Ona ĩla ũkwenda kũhumiliate kana ũkwenda kũnyivya opponent waku kĩ-siasa, nũmũnyivasya kĩwango vandũ va ũmũnyivya akakita ũneneva. Vandũ va ũmũnyivya akakita ĩkata? Kũneneva. Katika metho ma ene nthĩ, ĩla twĩtaa perception. Makasya, akambĩĩa ũkwata sympathy sya andũ makasya, "Ai, nao meeka mũndũ ũũ naĩ ũũ nĩkĩ?" Nũndũ nasyo siasa na andũ. Na andũ mamina kwasya nue meenda, kana matina wenda ũkũnenga sympathies, nue wambataa. Okay. Kwoou nake Kalonzo nĩ hope emyosa lightly, na e ũndũ ũmyosa, ĩkamwĩka nesa mũno kĩsiasa. Na ve ũndũ ũmyosa, ĩkamwĩka naĩ. Ĩkamwanangĩa kĩsiasa. Na nũndũ, yes, na nũndũ no mũndũ ũmwe, nĩnĩsĩ nũkũmantha ũndũ ũnũmĩkua. Na so far ndinesa ona we mwene ai comment kuhusu. Ĩndĩ andũ make nĩmeũcomment. Andũ make meũcomment. Nĩmo meũcomment. Yes. Kwoou onakwa nĩendaa asya ũtaũmbĩta mũndũ wake nũndũ, lakini Kalonzo ti Mũkamba. Yĩĩ. Ũtaũmbĩta mũndũ wake kĩsiasa. Lakini Kalonzo ti Mũkamba. Na Kalonzo tio mũtongoi wĩthĩĩtwe kĩvĩla kĩnene vaa Kenya. Yes, na akatongosya Kenya e vice president. Kwoou nĩwaĩle ũnewa ndaĩa ĩla yĩanĩe vice president. Ndanamba ũtiana naku, Mheshimiwa, nĩ kĩna nĩthi vala ve Ben. Mheshimiwa Raila Odinga kwĩyo aineena ta methĩĩtwe o kambĩnĩ ĩmwe ya Azimio One Kenya Coalition Party. Andũ aingĩ nĩmakwĩsĩ kwa kana Raila no avikie na kwĩtha aĩ mũtambũa, ĩndĩ andũ ala ũtambũie Raila nĩ ma mũkono wake. Na ĩndĩ andũ aingĩ makũlya kĩndũ kĩĩ nĩkĩtonya reflect nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte na maũndũ aa maendee ma ũteti. Lilikana, nthĩnĩ wa Azimio no mwendee kũmantha nũũ ũla ũkũtw'ĩka mũnini wa Raila. Nthĩnĩ wa Kenya Kwanza o taw'o, ĩndĩ twĩneenea vaa Azimionĩ. Nũkwona kĩtonya kũete mathĩna vo, kĩketha na mũkũngũlano vo, nũndũ atei ma Wiper nĩmaendee na ũteta, measya kana aiee, kĩĩ ti kĩseo na kĩĩ nĩ kĩvũthya, na ũsakũani ũũ ũkĩte nũkwona kĩndũ kĩĩ kĩkĩkie. No kĩndũ kĩtonya kwoneka kĩ kĩnini, ĩndĩ methonĩ ma ene nthĩ na methonĩ ma kĩsiasa kĩoneka kĩ kĩnene. Mheshimiwa Maliti. Kĩndũ kĩu, wangũlya ta nĩ mũndũ wa siasa, nĩkĩtonya ete mathĩna. Na siasanĩ, especially ĩla tũkũna campaign, twendaa ũkua andũ onthe pamwe. Ũkethĩa ona andũ ala meũlalamĩka, andũ ala me committed, onthe twendaa ũmakua mbasinĩ ĩmwe, nĩ kenda ũkethĩa nĩtwatũnga vinya vamwe tũkai ũsinda kĩvĩla. Ĩndĩ yu woona vambĩĩa ũlika ngusanĩsyo, na ta we, ta mũndũ ũla ũmantha kĩvĩla, ũla ũmantha ũndũ ũmina ngusanĩsyo isu. Yes. Ngusanĩsyo isu nitumaa wasya kula imwe. Kwoou ngalĩkonĩ ya Azimio, ngatina kũkũlw'a, nũndũ nĩ mũlengonĩ wa Azimio, nĩtwaĩle kũseũvya nyũmba yitũ, ũkethĩa tĩyonany'a kana twĩ na ngusanĩsyo sya mũthemba. Kwa mfano, nĩũnenga mfano. Yu Kalonzo atanamba kũtwitiwa ũu ũtwitĩiwe, nao vau mbeenĩ, nĩvanaĩ na malalamishi kana ĩla Azimio ĩnatinie ũseũvya komitii sya andũ ala meĩthwa matongoesye campaigns sya Raila, nũnoonie masyĩtwa amwe nĩmanaaie katika komitii isu completely. Kwa mfano, weethĩa ĩsyĩtwa ya Doctor Alfred Mutua yĩkwoneka. Kwa mfano, weethĩa ĩsyĩtwa ya Professor Kivutha Kibwana yĩka ata? Yĩkwoneka. Yĩkwoneka. Lakini tekya metho vu nthĩnĩ, toona, for example, Kitui vaumĩte Mheshimiwa Charity Ngilu, vakauma Kalonzo we mwene, na vakekĩwa Senator Kĩĩo. Andũ atatũ. Na Masaku twasisya, twĩthĩa tĩona. Kwoou nye andũ ala me kũadvise Raila Amolo Odinga, ala mew'aa Kĩkamba nĩmambĩthukĩĩsye yu. Ala mew'aa Kĩkamba, na ala matew'aa Kĩkamba, nĩmatavw'e na Kĩsũngũ kana Kĩnjaluo kana kĩla meũtavw'a akyo. Kana ĩvinda ta yĩĩ tũĩ yu, tiyo ĩvinda ya kũ make such serious mistakes. Ĩvinda yĩĩ nĩ ya ũkua kĩla mũndũ. Nĩ ya ũkua kĩla mũndũ. Na kũneenany'a na kĩla mũndũ. Nũndũ yu kĩla mũndũ ew'a important. Ĩvindanĩ ya siasa kĩla mũndũ ew'a e important. Mũkũni wa siasa ew'a, I mean, mũkũni wa kura nĩ very important. Mũndũ ũla ũmanthaa kula, ũla ũendaa ũkwĩtĩsya kura, nĩ very important. Kwoou watila Maleti, watila Professor Kĩvutha Kĩbwana, watila ũngĩ na ũngĩ, nĩ kula watila. Wambĩĩa ũtila kura. Aya, kula syĩtilwa nĩtũka tũneenee kĩu mũno, kĩu kya Azimio mĩkũngũlano nthĩnĩ tũlika. Ĩndĩ Mheshimiwa Ben, karibu ĩngĩ, na nĩenda kũkũlya ĩkũlyo vu tũneenea. Mheshimiwa Ruto, ĩyo aũngama aneene, umya ũneeni wake amina kũneena, nĩwĩtisye ũla wĩ MC, kana mũndũ wĩ Anthony Mweria, ũla nĩwe Archbishop wa Archdiocese ya Nyeri, avikĩa kũmwĩa nĩ mũnengo ndatĩka ĩmwe. Na avikĩa na kũtambũa atongoi ala angĩ evo, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, katĩ wa atongoi ala angĩ kwambĩa MCA kwambata nginya kĩwango kya Kalonzo Musyoka. Na andũ methĩwa mayĩkũlya, etha Ruto nũkũtambũa Kalonzo, na Raila ũla methĩĩtwe mo kwa ĩvinda yĩasa ndotambũa Kalonzo, kĩu kĩonany'a ata? Good. Mheshimiwa Ruto, we mwene, kĩu kĩkwĩkĩkĩa Kalonzo kĩmwĩkĩkĩte myaka ĩna. Kwoou nĩ mũndũ ũeleetwe kabisa njama isu siendee sya kũbelittle Kalonzo. Ethĩĩte ideal nasyo na isinda. Na nĩkyo kĩtumi ũnoonie kwa mĩtũkĩ kana ve kĩndũ kĩendee, na a correct mistake isu. Lakini nenda kwamba ũsyoka vaa nĩkũlye yo, Kauĩ wakũlya nĩkĩ Kalonzo ũtotambũlĩkana kana ũtananewa ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Nasye kana kũema ũnewa ndaĩa kũinambĩĩa mathikonĩ ma Kibaki. Kwambĩĩe tene, kwambĩĩe tene ĩvinda yĩla kwaĩ handshake. Na nũndũ nĩwe wakwatanĩte na Raila kabisa, mathiũka Kenya meetya kĩvĩla. Mpaka nthĩ yeew'a ũu yeewie, vatw'ĩkĩka no mpaka Uhuru ekale na Raila makethanie. Raila atia Kalonzo. Ĩsu yo yaĩ kũkosa heshima ya mbee. Na immediately meeka ũu, moosa ngavana syonthe sitũ, si itatũ, wa Masaku, wa Kitui, na wa Makueni, mamaete vaa mbee. Twambĩa kwona mainewa recognition. Mayĩtwa, wĩthe ve syĩndũ syenda kũjadilianwa, tũimona State House. Mesĩle vaa ngalĩko ya aa nĩ party leaders. Tũimona State House maineena na mũsumbĩ. Tũyona Raila ai engage governors ii sitũ si itatũ direct. Kalonzo totevo. Na nĩ kĩndũ systematic, mambĩa kũ divide and rule kũu kwitũ Ũkambanĩ. Nĩ scheme yambĩĩe myaka ĩtatũ nthelu. Kũu ti kĩndũ kĩnambĩĩe. Yu kĩla ũkwona kĩendee oyu nĩ manifestation kana yu matunda ma kĩla mambĩĩe. Na nũndũ nĩmeesĩ tũkavikia ĩvinda yu tũvikie, yĩtha ĩla Kalonzo ndakethukĩĩsya, nũndũ Raila nĩwavangĩte ũkenga Kalonzo. Yu amanyie ĩla Kalonzo ũkokĩla asye wambĩĩte, ninye ngetha. Kalonzo ndakethaa vinya nũndũ ngetha namũkĩlĩlye andũ angĩ atatũ maũmũkwata ngalĩ kũya umĩte. Wĩsĩ ĩthĩa ona akambĩa ũthi na block ya Akamba. Twĩ na andũ angĩ atatũ matonya ũsiĩa. Nĩkwatĩ ĩsu yaĩ mĩvango yoo. Ndyĩsĩ kana nĩmasucceedĩte kana maisucceedĩte, ĩndĩ kĩla tũkwasya nĩ atĩĩ, na naasya, yu vaa ti ĩla tũneenaa twĩasya twĩ mĩlengo ya Kalonzo kana twĩ mĩlengo ya Kalonzo. Ithyĩ twĩamba ũneena ta mbaĩ. Twasya yu Kalonzo amba ũnewa ndaĩa o ĩla yaĩlĩte. Katika siasa, na Mheshimiwa mũnini wa gavana nũkũũtavya, seating arrangement peke yake yĩthaa statement. O ũndũ andũ mookie mekala. Mũndũ ũngĩ embĩa, ona Kalonzo anekalilwe katikati wa Ngilu na Karua, na yu ndanamete ambie, ekalilwe katikati wa iveti. Hii seating arrangement peke yake katika siasa, wekiwa mstari namba 2, naku kĩla kĩũsherekewa maisha ma Kibaki vau na success ila siũsherekewa Kenya sya uchumi ũla waakiwe ĩvinda ya Kibaki, nĩwe waĩ deputy, nĩwe waĩ vice president. Then ve kĩndũ tũũtavw'a, twĩĩwa kana yu we wambĩĩa ũrelegate katika mũvĩla, ndwĩw'aa timu syokie, team B, team C na group B, group C. Wambĩĩa ũrelegatwa kũya ĩtina. Na kuma ĩla handshake yeekiwe, ĩla Raila waetiwe vaa mbee, akwata mwanya twĩ na state function, nũneetaa Musalia na aĩta Kalonzo. Most of the time, mainetawa nĩ president. Raila esi ũkwata mwanya e wanene, nĩwe ũnamatambũa kana me around. Na yu nũndũ nũkwona kĩla kĩendee, nĩwĩsĩ kĩla kĩendee vu katĩkatĩ. Okay. Kĩtumi kĩna yu mũndũ ũkwĩtwa Ruto, yes, nake nĩ mũndũ ũkwenda kũthũkũma na kĩla mũndũ. Na nĩwonete ũndũ andũ aa mamisuseaa, andũ kaa meũtũmĩa vinya woo. Na nũkwona vinya ũsu ũitũmĩwa kwa Kalonzo ũyu, kũmũshurutisha athi ngalĩko ĩla ũtenda. Nĩkyo kĩtumi ũnosie ĩtambya yu, nũndũ nĩ mwana mũĩ, nĩ mũndũ mũĩ, nĩwene kĩla kĩendee. Na no kwĩa Kalonzo kana kyaemela, kyaemela kui, nyie no ngwene, wĩ vaa, nĩsĩ no ũtonye. Nĩona tũkũthokya, ndĩsĩ ya kyaũ. Kũu nũ kĩu kĩlika. Nĩkwate mheshimiwa wamina ĩũlũ wa kĩu, eh? Ndiye ndamina kabisa. Yes. Kĩlika, kĩlika mũno. Nĩkĩ, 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 nĩkĩ? Kalonzo kwĩwa katĩkatĩ wa Karua na Ngilu, there is nothing wrong. Lakini ĩyo nĩnonie anailye vakuvĩ na mũka wa Raila. Laini wa mbee, ne laini wa mbee. No mũndũ wa mbee. Ekĩtwe katĩ wa iveti. Nũndũ ekĩtwe katĩkatĩ wa atongoi. Nũndũ Karua nĩ mũtongoi na Mheshimiwa Ngilu nĩ mũtongoi. Kwoou vai kĩndũ wrong Kalonzo kwĩkĩwa vu. Ona tũkatina kũatĩĩa protocols ingĩ, wĩthĩa nũndũ already Mheshimiwa Ngilu nĩ governor. Nake Kalonzo yu nde position ũholdĩte katika serikali, nũndũ nĩ only nini, party leader. It's only a party leader. Wĩthĩa twaatĩĩa protocols ingĩ, aiwote ange. Lakini nũndũ wa respect ĩla ũnũnewa, ekĩwa vu. Lakini ti kwasya Kalonzo na nĩekaa atĩ navũthw'a. Hapana, Kalonzo ndaĩle kũvũthw'a. Okay. Nĩwaĩle kũnewa ndaĩa. Ĩĩ. Lakini nao ve kĩndũ kĩngĩ tũivundĩw'a, tũyĩana, tũyewa. Nĩ kĩmwana o kĩnini, ũndũ wonaa imwana iithi vaya nza kũthaũka. Taendaa tĩkathaũka, tĩkathaũka, tĩithaũka na imwana. Na yu ũithi ũilutwa nĩ imwana ku kana iũmalĩkya. Na yu ũsemba wĩnũkĩte vala ve inyaaku ũyĩte. Inyaaku ona atanamba ĩsa ũkũkũlya weeka ata? Kana aũkũlya weeka ata? No yasya nĩ mwana, na nĩ mwana syayĩkaa ku sya ũmalĩkya. Wasyoka ũkamalĩkw'a. Ũkewa, syoka vau wauma. Onaku wĩ kyaũ? Onaku wĩ mũndũũme, ũnzisya ata Erastus? Siasa nĩ ũu nĩw'o, connect na siasa. Ĩĩ. Yu nao ndienda ũconnectia siasa. Wamina ũlika vandũ nthĩnĩ, you fight from there. You fight from in. Nĩkwĩthĩawa kwĩ maũndũ asu ma ũkesa ĩthĩa nĩwatũmĩka naĩ. Saa ingĩ no siasanĩ nĩwĩsĩ nĩ kĩla mũndũ wĩthwaa ayĩmanthĩa space. Ĩĩ. Kwoou na siasa nĩ interest. Ĩĩ, nĩ interest. So you fight from in. Ve ĩvinda yĩthwaa wĩ time barred kumaala, kuma kwa mbasi ĩla ũendete, nũndũ mbasi nũlikile na yĩendete na speed. Na kwoou ka risk kwenda kũkĩla, ũkĩla mbasi ĩendete na nĩ ĩkate, nĩ ũkwatwa nĩ accident. Wenda kwasya Kalonzo ũi ndakĩla? Nĩenda kwasya i chances syake sya kũkĩla nĩ kenda ajoin either UDA kana mũlengo ũngĩ nĩ limited mũno. Kĩla ũtonya kwĩka. Yes. Ndi sure, na kau ndinamba ũsisya ũmwe ũndũ waĩtye, nĩ kũkĩla na kwĩthwa ate katika Azimio. Akauma, kyama kya Wiper kĩkauma ũkethĩa kĩi katika Azimio. Lakini ndikwona ve possibility ya kũkĩla na kũjoin mũlengo ũngĩ. However, yes, ta individual, yeah, mũndũ nĩwĩsĩ nĩ kuma, yu ta mũndũ. Ũkauma ta mũndũ. Noyasya, nũndũ wĩna uhuru ũsu wa demokrasia, ũkasya nyie nĩ support ngania tawe ũnwethwa ayĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ kya Kenya. Aya, eka twambe kuwa na mwene nthĩ measya ata ĩũlũ wa kĩu. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, twĩ nake Mheshimiwa Maleti, mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masaku, twĩ nake Benedict Mwasya, ena mea ma kwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe kũya Kitui West na kyama kya UDA. Nĩtũendee na kwetela Mheshimiwa Maanzo, ena akwata o mathĩna malelũnĩ, ĩndĩ nĩwũkĩte. Na twendee na ũneenanĩsya twambĩa ĩũlũ wa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩoo kĩla kĩkĩkie. Neta ũneenany'a ũsu nũndũ nĩnoonie ene nthĩ aingĩ ma Ũkamba mena ũthatu na mavikĩa na kumya mawoni kĩvathũkany'o. Nĩenda kũmanya woni waku naku nĩ wĩva ĩũlũ wa kĩu nĩ kenda tũsonge na mbee. Tũma ũtũmani wa kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM na Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Eka twambie na Peter Kyalo yasya, "It's only Ruto alimtambua. Yaani Kalonzo alisema Raila tosha mara ya tatu, lakini haezi mtambua aongee. Ni sawa tu kwa Ruto, heshimu Wakamba. Ũsu etawa Peter Kyalo. Nake Japheth Mũlei asya, aliongea kwa heshima ya president, hata hakuwa kwa hiyo program kabisa. Deacon Ndakaya asya, Erastus, mbona Akamba meona Kalonzo na maiona mũndũ wa woo ũla waĩ mũnini wa Kibaki mbee, na nengĩ mamena Ruto na nowe ũnamũtambũie. Nake mũndũ ũnwĩtwa Anthony Kĩsaingũ easya, nyie kũlingana na maoni makwa, vau nĩnoonie Kalonzo witũ nĩ mũvũthye nzama ona, nĩ mũvithĩe nzama, ona ndeũtambũlĩka vandũ. Tũsongete ĩmwe nĩ ova Kakuku Highway Kinyozi and Furnitures, Kalakala Masinga. Asanti sana. Samson Musyoka, Raila anengawa ndaĩa nene nũndũ wa mbaĩ yake kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kĩneene na wasya, o na kũneena na wasya ũmwe, ĩndĩ atongoi ma Ũkamba manangiwe nĩ kũkitana ndeto vandũ va kũkwatana maete maendeeo Ũkamba. Ũsu asya Raila watambũlĩkanaa nũndũ kwoo nĩmakwatene, kwitũ nĩtwanaikie. Japheth Mũlei, hiyo ya Ruto kutambua Kalonzo ni kujipendeleza tu. Raila angetambua Kalonzo unless president mwenyewe amtambue. Ũsu akyosa na itho ĩngĩ, kĩla woni tũnengaa ndaĩa. Japheth Mumbe easya, we should stand for our kingpin Kalonzo and support him fully to get DP position. Aya, tũthi kwake mũndũ ũnũĩtwa Kyalo Kanywele. Kalonzo kũema kũnengwa mwanya wa kũneena mathikonĩ ma Kibaki nĩ kyaũ? Nĩ on, nĩ on. Oh, nĩ wonany'o wa kana we ti wa profile ĩsu ya ĩũlũ mũno, na pia ĩnaĩ kũmũmina kĩsiasa na kũmwonia ĩ kana we ti lasima atw'ĩke running mate Azimio. Pia magavana ma Ũkamba meenda kũmũmina vinya Ũkamba nĩ kenda wĩthĩe ona wavika vau va kũsakũa mũnini wa mũsumbĩ Azimio oka na ndakethĩa ena vinya na oneke we Azimio, kura yake yoka ndena kura mbingĩ. Mawoni ma ene nthĩ. President alimwita tu asilimie watu. Japheth Mũlei akũmwita, nĩkwatĩa wendaa kwasya angĩmwita. Aya. Tũke kwa Max Farrell, na ĩndĩ asyaĩĩsya mena mawoni maingĩ pyũ. The earlier Kalonzo will stop looking for sympathy support, the better. Failure to that, he will keep on being used as a duster. Dormant. Max Farrell Mark. Na ĩndĩ no ngwenda kwĩw'a andũ ma simũ namo measya ata ĩũlũ wa kĩĩ. Kanini, andũ ma simũ nĩtwosa atatũ twĩw'e measya ata ĩũlũ wa kĩĩ nĩ kenda tũendee na kĩlungu. Benson Wambua, aĩ Mũtongoi TV, Kalonzo na kyama kyake maeke kũĩa nĩmo masavotie ngwatanĩo ya syama. Erastus Kalonzo etũmĩwa naĩ vyũ nĩ Raila na last minute akaamana nĩ mimi mtu ni Ruto. Nĩ Benson Makau aka Hazard, kala kana from Mathatani. Kanisa maũtũmani atano nose simũ, twĩw'e namo andũ ma simũ measya ata. Kyalo wa Maseki, Erastus, ngelesya atongoi asu mũno, na nengĩ ndavĩsye mo kana kĩu meekie Kalonzo nĩkyo kĩtuma Raila aivalũka, nũndũ ũla wĩ metho nĩwonie katika mass na mathiko ma mũtũtia Mwai Kibaki, Ruto anewa mwanya ũndũ ene nthĩ manashangĩlĩie. Kwoou Raila nũkũvalũka na twĩmũvoya mũno akime nthĩ. Haya, ũsu nĩ woni wa Kyalo wa Maseki, ngalĩko sya Matinyani Kitui. Bernard Mutuku, Kalonzo is so soft. Kalonzo awache kufuata Raila. In any case, Raila needs Kalonzo more than how Kalonzo needs him. Andũ asu manakũnie syĩndũ naĩ pyũ. Andũ atatũ twose simũ. Andũ ma simũ yambĩĩe kũkũna simũ na wĩthesya wasya wa TV. Twambĩĩe nake syĩvo, tiw'o kanini? Aya, katũmi tũsome maũtũmani atatũ. Kyalo, John Kalova yasya, Erastus tavya Honorable Maliti aive CHVs, he was there as the finance minister, as he failed on that side, and yet he claims to be the governor. What miracle will you do? Maliti nũneenea kĩu, twĩminũkĩlĩlya. Ndũkolwe nũneenea kĩu. Samson Musyoka easya ati, kama ngilũ ndo tũmũ, ndinakwelewa. Na ĩndĩ Samson Musyoka, ũsu yasya ndi Musyoki, ndinakwelewa. Samson Musyoka yasya, ethĩwa Raila ndesa kwa Kalonzo ta mũnini wa mũsumbĩ, tũkasakũa Ruto. Nũndũ ona nũnoonekie aimanya Kalonzo e vata ũtongoinĩ wa nthĩ yitũ. We, na ĩndĩ asyaĩĩsya nĩ aingĩ mũno ala maendee na ũtũma maũtũmani ĩũlũ wa kĩu. Eka tuwe ma simũ atatũ, o atatũ me oka kanini. Nenge wa mbee, nũũ? Hello, Mũtongoi. Hello, Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kamosu kwanzĩĩsye wasya. Ndiũmwĩw'a. Aya. Kanini ambaye kasimu ndatĩka ĩmwe, Kamwasu wa Mboso ũtiwasya vaa nesa nĩsome maũtũmani elĩ atatũ. Azimio wako na madharau, tukojolee hii game, Philip Kivuva. Ũsu asya kyama manzo asya, kana makuma ya chuthi. Avundĩtwe manzo. Kalonzo anatumiwa vibaya, Raila ataenda Bondo, Erickson Kitushi Nduku. Na wa mũthya nĩkwatya yu wasya wĩ sawa, eh? Rastas eka Kalonzo asũngĩthw'e ngũmbũ vyũ. Ithyĩ Ũkamba twĩsĩ Ruto, Victory Makau. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, twĩnena nao. Erastus, nĩnena na Anthony Mũkweva Mamu. Anthony, karibu mũno vaa ĩkũmbĩnĩ. Kuma kũe Makueni. Ndeto sya Atongoi nĩmatindana. Ĩĩ, twaketheka, Anton. Ĩĩ, nĩasya atĩĩ. Nyie kĩla ngũweta nĩweta ona yĩu nĩw'ĩte machungu maingĩ mũno vyũ nũndũ wa Kalonzo nĩwĩkiwe. Ĩĩ. Na kũsũsũma kweli kũ nĩ kũmaanisya ve kĩndũ kyũmbe kĩtaaumĩwa kĩvithany'e. Na ekai ĩvinda kũlilikana Raila kana andũ ma Azimio matatie nesa yu kyu nĩngiĩte manengie Akamba mwelekeo yu kula sĩnengane kũndũ kũngĩ. Okay. Kana na Kalonzo mamũotiete vau, kula sĩnengane kũndũ kũngĩ. Asante. Nĩ kenda mamanye timo mendonĩile na ũseo witũ wa kwĩtilĩla nyama. Ti lazima tũkatilĩla wake, yaani, ũseo witũ wa kwĩtilĩla nyama. Ĩĩ. Na tafadhali, na tũtetwa. Aya. So, kwĩka Ngai atesa ũthimba kwani kũkatethekeena. Asante, eka tũnenge mũndũ ũngĩ mwanya. Aya, nenge simu ya kelĩ kanini. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello. Twĩneena nao. Hello, nĩngũkwĩw'a. Kanini, ũsu eyĩthukĩĩsya TV-nĩ kana radionĩ. Tafadhali wakũna simu theesya wasya wa TV kana radio. Twĩw'ane nesa. Vaa tũendee na kũneena. Twose simu ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Yĩĩ, twĩneena nao. Wĩneena na Musa Ngũlĩ kana Ngũlĩ netwa kuma Kitui County vandũ vetwa Mwingĩ. Karibu mũno. Asante sana. Ngethĩsye ndongo isu. Maketheka. Nĩtwaketheka. Ĩĩ, nĩwenda kwamba ũkũlya. Avai Akamba nĩ me nguvu avai. Na kĩlĩvĩvĩ ya Ũkamba, ya Mũkamba nĩ Bwana Kalonzo. Ĩĩ. Ĩyo ve na mwana ũmwe vaa Mwingĩ ũnavalũkie ĩla Kalonzo nalei kũneena. Mũndũ alĩtye, Kalonzo aĩ vice president wa Kibaki, na ele kwĩthĩwa ananengwe mwanya wa ndatĩka 2, mwanya wa ndatĩka 2 nĩkwĩthĩwa ona ũkethĩa protocol nĩnesiwa, ele kwĩthĩwa ananengwe mwanya. We nĩwatumwa. Mũndũ ele ĩvinda maĩ na Kibaki, nĩmathũkũmie nesa. We, mwĩthĩwe na kĩwĩo kĩtani Ngũlĩ netwa. Asante. Aya, twose ya mũthya twendee na kĩlungu. Hello, Mũtongoi. Ũsu wasemba, ĩkĩa credit no yũka yĩngĩ tafadhali. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Watinda ata? Nesa. Yĩĩ, twĩneena nao, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, wĩneena na Mary Mwama kuma Kĩambanĩ. Aha. Nĩasya ĩ. Raila alea kũvalue Kalonzo Akamba thĩti kwa UDA. Aha. Ĩĩ. Asante. Amba ũkwatĩĩa simũ vau. Nĩmweew'a. Asu nĩ ene nthĩ. Nũndũ wamethukĩĩsya, ndinesa ĩw'a mwene nthĩ. Kwanza ve mũkũni asya ena woo mwingĩ mũno pyũ, ena woo mwingĩ mũno. Tewa ve ũmwe ũvalũkile. Ĩĩ, kũve, tewa Mwingĩ ve ũmwe ũvalũkile. Ũkona, yani, nĩ kĩndũ Akamba matanakyosa ũndũ kũndũ kũmwe kwosiwe. Mosie kana kĩndũ kĩĩ kĩ kĩvũthya kĩnene kwa Mheshimiwa Kalonzo. Ĩndĩ twĩtiana na kĩu, na ĩndĩ no ngwĩtha ndisoma maũtũmani ĩngĩ kwĩsĩla 23915. Vaya YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official. Kethĩwa ndwesa subscribe, subscribe. Ũsubscribe wĩthĩaa kasamũ ke katune, kevu kaandĩkawa, kaandĩkĩtwe subscribe. Wĩkawa ũkũtina tu nĩ free, vai mbesa wĩvĩthaw'a. Na ĩndĩ wĩtina kakengele vaya ka notification. Wavika Facebook nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Nĩngwona andũ aingĩ mwendee na kũsisya. Wavika vo, share. Kũshare nĩ free, no kũtina tu kũshare. Wĩtũma ngurupunĩ, wĩtũmĩa anyanya, wĩsĩthĩwa namo, mainavĩtwa nĩ kĩĩ, na nĩmasangĩa. Kwa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ketha ndwesa ũfollow, enda ũfollow page yakwa, na wĩ like, na wĩtũma ũtũmani waku, nĩngũsisya maũtũmani. Na ĩndĩ, andũ ma simũ, nĩngũka kwenyu ĩngĩ, na mũĩ behave nesa, wakũna simũ ĩtheesya wasya wa TV. Atongoi, nĩenda tũlike vano kwa Azimio mũno mũno. Katwambĩĩe naku nĩ kenda tũke kũla kwĩ Bwana Ben vaa. Wasya nthĩnĩ wa kambi yenyu ya Azimio, mĩkũngũlano bado yĩnesa ũthela, na nĩwatwĩa nesa kana mĩkũngũlano ĩsu ti mĩseo na nĩtonya kwĩthĩwa yĩete mathĩna. Wateta ũsisya ũndũ vailyĩ, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka evu nthĩnĩ, magavana maitũ, wĩ ũmwe woo nĩnakwonie nthĩnĩ wa rally, mwĩmwĩta Kalonzo mũno alike. Nginya ona nĩvekethaw'a ndeto ite nzeo. Na o imĩtũkĩ nĩtwonie Mheshimiwa Kivutha Kibwana, gavana wa kaunti ya Makueni, a tweet, avikĩa na kwasya kana kuma Kalonzo oka Azimio, nĩ maũndũ maĩthĩtwe me maseo nũndũ nĩmethĩtwe maivathwa andũ amwe mayũlikwa nthĩnĩ wa structures. No kĩla waneenea kana kwĩ amwe mate nthĩnĩ wa ila council inaseũvisye sya nthĩnĩ wa Azimio. Ĩkũlyo yakwa nĩ ĩĩ, Mheshimiwa Maliti, mĩkũngũlano ĩno ĩ, nĩkũvika mũthya ĩ, kana mwĩsonga vailyĩ ũu? Mĩkũngũlano ĩsu no mpaka ĩvike mũthya nũndũ, one, Kalonzo we mwene no mpaka a provide leadership nũndũ ĩla ũnaminie ũlika katika Azimio, nũnanengiwe kĩvĩla kĩnene mũno vau Azimionĩ nthĩnĩ. Katika ĩla meĩta summit, the top decision making organ ya Azimio. Na ĩla ũnanengiwe position ĩsu, magavana ala malikĩte mbee, ũla nĩ Doctor Alfred Mutua, Professor Kivutha na Gavana Ngilu. Weethĩa Professor Kivutha na Doctor Alfred Mutua nĩmatilwa. Lakini Kalonzo alika, na alika vamwe na Senator Kĩo, na alika vamwe na Gavana Charity Ngilu. Charity Ngilu. Weethĩa yu angĩ matilwa. Now, matilwa, magavana maine, tũinechosa kwa nzĩa ya ũlaisi. Nĩtũnoonie yu Kalonzo okie mũseleange, tambĩĩe kũete Azimio vaa Ũkambanĩ tene, talikile tene, ona no ithyĩ teeta, nasya tene, ndiasya chama cha Maendeleo Chap Chap, chama cha NARC, na chama cha Muungano. Ona no ithyĩ tavoya Kalonzo atilike nĩ kenda wĩthĩe ithyonthe vaa Ũkamba nĩtakwatana vamwe. Nake ooka, nĩwĩsĩ alika anaĩle kwosa brother na sister wake makekala nthĩ nesa, na imalikya vu, na imasũvĩa. Wĩthĩa ndeonania ta wooka kũ displace aa already me nthĩnĩ. O vanini ũtanamba kũendeea, Mheshimiwa. Ĩndĩ watata ũsisya ndeto ila matũmĩaa maimwĩta vo, ti ndeto syaĩ nzeo, ndikwona nake ta wasyosie laisi, laiti ũndũ ũkwasya kana ona ooka ona ethwa onokie ĩtina ĩla anametie makaneenany'a. O naku ũketwa kĩmũthemba kĩu, yĩ kĩsua ndeto yĩ wona nĩwetisye bribe. Ũkyosa ata? Vaa siasanĩ, nĩvethwaa andũ maikũnana syĩ ngokoa. Ona wasisya ngwatanĩo ya Raila na Uhuru, makwatanie o makunanĩte na syĩ ngokoa. Nĩasya nĩwĩsĩ ndeto ila meetanĩte katika ũsakũani wa 2017. Syaĩ nthũku. Syaĩ nthũku. Lakini mekala nthĩ masya tĩthũkũma ĩmwe. Kwoou sometimes, ndeto isu tisyo syaĩle ũtuma tũtathũkũma ĩmwe. Kĩla kĩtumaa tũthũkũma ĩmwe nĩ kĩla tũkwenda kũkwata. Yes, the agenda. Vaa tamina ũlika katika Azimio, tũnalikile nĩ kenda Raila Amolo Odinga osa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa Kenya. Na yosa kĩvĩla kĩu tĩ nthĩnĩ, tĩte nza. Lakini yu twatina ũkũngũlana kĩwango kya kũvikĩĩa wĩthĩe Raila Amolo Odinga no asindwe. Ũkethĩa ndanosa kĩvĩla kĩu, tĩthwa taasya ithyonthe. Kwoou, vai maana ma tũkũngũlane. No ũndũ ũmwe na andũ me ĩsiwanĩ. Na yu tĩ ĩsiwanĩ, tĩenda kũinga ithyonthe, na vaa ve makaĩ meenda kũkita. Tĩ ĩsiwanĩ. Ĩsiwa yĩi capsize kana yĩkakulumana. Inyonthe mũkeka ata? Mũkasama. Kwoou ona embwa mwĩ na kaũ, mwaĩle ũngamya kaũ nĩ kenda mwambe ĩka ata? Kũvuka. Okay. Kaũ wenyu mũkakwatana mwavuka. Lakini yu vaa twatw'ĩka twĩ na ngusanĩsyo sya mũthemba ũsu. Nũndũ ũkasisya, nĩenda ũneena ta Professor Kivutha Kibwana. Nĩenda kũĩkĩĩthya ndeto syake. Kuma yĩla Kalonzo wookie na alika katika Azimio, nĩtambie ũpause vanini nĩ kenda tũseũvye team ya ũndũ tũũyũ campaign ya Raila vaa Ũkamba. Ithyonthe twĩ vamwe. Lakini yu ũkasisya backwards, nengĩ ndwĩ mũndũ wa maũvoo. Wĩthĩa mũndũ ũla ũcampaign ya Raila kũũ twendaa ta individuals. Kwa mfano, nyie Maleti nĩendaa ta mũndũ, ndiĩtye kĩvĩla kyakwa kya ũngavana. Etha wathi Kangundo, ĩĩ, wĩ mũcampaign ndisyoka ndĩtĩsya Raila Amolo Odinga. Lakini tĩkona katĩendete ithyonthe, Kalonzo, Ngilu, Kivutha, Ngavana Doctor Alfred Mutua, Maleti, na ala angĩ, ona angĩ onthe mekwĩtya kĩvĩla kya ũngavana. Ĩndĩ kĩu kĩyaĩkĩka. Kĩu kĩyaĩkĩka. Kwoou, kĩu Isu ti signal nzeo. Ti signal nzeo. Kwoou, onamo ala me kũ advise Raila Amolo Odinga ĩũlũ wa campaigns syake katika Ũkamba na kũla kũngĩ, nĩmaĩle ũsisya makamanya kana kĩu kĩikwĩkĩka. Na katika campaigns, na nĩwetea vaa, nũndũ nĩ mwanasiasa, wavĩtũkĩthya andũ amwe mbee mũno, wamavĩtũkĩthya mbee weethĩa wĩasya, "Huyu ndio mzuri kuliko huyu." Ti ũw'o nengĩ. Na wale ũtambwa katika campaign, of course, no mpaka vethwe ve ĩla structures sya ũũ nĩwe ũnũũtongoesya. Na no mpaka tĩtĩkĩlae mũndũ ũmwe atongosye, nũndũ kĩla mũndũ ndatongosye. Lakini woona watila angĩ, weethĩa ndwĩ vandũ ũmekĩĩte, ndũmathing'ĩĩsye vandũ, nĩvalikaa thĩna. Okay. Valikaa thĩna. And especially, yes, andũ ala already atongoi nĩ anyuve na nĩ ene nthĩ, na ũyĩthĩa ndũnamatambũa wĩ maiote. Nokyo kĩtumi ũnoonie andũ ta Gavana Kingi, ĩla ũneethĩie nde katika nini, ayasya, "Paa nĩ kuma katika." Nĩtũkĩte vau. Ba Azimio. Nĩtũkwatĩĩa vau, ona Maendeleo Chap Chap, vaneena thĩna. Ĩndĩ amba ũkwatĩĩa vau. Na nĩenda kwĩvona veta ve Mheshimiwa Bene. Twĩneenea o pointinĩ ĩsu, watatosya ve mwene nthĩ akũtĩsya kũna simũ kana atũme SMS, asya kana wasisya mbaĩ ya ĩno ya Raila ya Jaluo. Na twĩneenea siasa no nginya tũkaneenea mbaĩ. Yasya kana mo methaa makwatene, nĩkyo kĩtumi Raila ũtambũawa kĩla vandũ. Ĩndĩ Ũkamba kwitũ nĩ kũtilĩkanganĩte, nĩkyo kĩtumi Kalonzo ũkũvũthw'a kĩvũthya ta kĩĩ, watosisya kĩĩ kya magavana, nakyo nĩkĩũsangĩa kĩĩ. Na nũndũ Ũkamba witũ, ve mũtongoi ũmwe wĩthĩtwe ayũka o vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, Bwana Anthony Ngunga, ũla ũkwĩte kĩvĩla kya ũyumbe vaya Mavoko, asyaa kana ene nthĩ nĩmakwatene, thĩna nĩ ndongoi. Twambe kwasya kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa Azimio nĩ very disorganized na kĩina manufaa kwa Ũkambanĩ. Oyu twasisya Azimio, kĩla yĩendeesye katika siasa sya Ũkambanĩ nĩ kwananga mbaĩ. Suo tũũneena Mũkamba nde vamwe, maendee kũkita vaa Azimio. Kaũ ũla ũendee kũkitwa Azimio na Akamba, ũendee kũ affect bargaining power yitũ ta Akamba. Ngilu nũkwenda kũtw'ĩka deputy president. Yes. Kalonzo etĩtye kĩvĩla kyu, na akanenga condition, akasya, etha nũkwendeka kwĩthĩa e Azimio, no mpaka anewe kĩvĩla kyu. Mũtũa nake nũkũteta, Kibwana nũnaandĩkie asya Kalonzo oka ambie ũmalũngya. Yu aũme asu me atano, kana atano, maendee kũkita, namo nĩmo atongoi ala atatũ me ivĩlanĩ ta governors. Ũũ ũngĩ nĩwe kĩongozi wa Akamba ĩvinda yu yonthe tweetha tũyĩana kũũ Ũkambanĩ. Na monthe maendee kũkita. Makesa ũmina kũkita ĩndĩ mambĩĩa ũneenea Mũkamba. Na ndiũtavya atĩĩ, kĩla kĩũtuma meũkita nĩ kwĩtha maineenea interest syoo ti sya mbaĩ ya Mũkamba. Keka kĩla Ngilu ũkwenda nĩkyo Kalonzo ũkwenda. Syo metha makwatanie. Wona interest syoo nĩ Keka Ngilu kĩla ũkwenda nĩkyo Kalonzo ũkwenda, kĩ kya mbaĩ, kwa ũtethyo wa mbaĩ ya Mũkamba, metha maineena kĩndũ kĩmwe. Lakini nũndũ kĩla mũndũ asembanĩtye na syĩndũ syĩ na interest yake ta mũndũ, mbaĩ ya Mũkamba nĩ namba two vaa ĩtina twamba ũmina na interest yoo ta mũndũ. Nĩkyo kĩtumi ũkwona kaũ ũsu w'onthe ũendee. Netha, na nĩkwonany'a pia kũina ũtongoi. Keka ve na mũtongoi, vau me onthe meana, metha metanie makekala nthĩ manyw'a kaawa, makakũlany'a kyaũ kĩendee. Ithyĩ ta atongoi, nĩ kyaũ tũendeesye? Yu tũvikie vandũ kwanza ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba tũikothekewa. Na ĩw'o neewie Mũthama asya atĩĩ, yu nũndũ ona teka kĩndũ kĩngĩ ndaĩa no important. Kalonzo vaa etha nĩũvinyĩĩiwe vavika vandũ na vai na ndaĩa, na ndeũtambũlĩka. Ithyĩ twĩ ready kwambĩĩa kũlikĩla ndĩlĩsyanĩ twamũkũlye vau tũmũete, tũmwĩkalye vaa vandũ, na nũnonie yo, kaa ĩsu Deputy President amũtambũa, nũndũ twĩ ready kũthũkũma nake. Kwoou twasye atongoi aa maete mbaĩ mbee. Kalonzo anaisye kana Kenya nĩ nene mbee wake, na nũndũ ũu nũnetĩkĩie ũthũkũma na Raila. Na yu Kenya ĩneneva mbee wake, nayo Mũkamba ĩlĩte ũneneva mbee wake. Na Mũkamba ĩneneva mbee wa Ngilu. Mbaĩ ya Mũkamba ĩneneva mbee wa Kibwana, na mbee wa Mũtũa. Na kwathi andũ asu makekala nthĩ mesema, mambe kwasya, yu twambe ũkwatana, twambe kwosa kĩla kĩtonya ũtethya Mũkamba, maũndũ angĩ tũkasyoka kũkita kũya baadaye. Okay. Kwoou Azimio yu, yĩendee ũmina mbaĩ ya Mũkamba. Kwoou wona, nakwĩthukĩĩsya nesa, kwoou Mheshimiwa Ben wasisya wona Azimio nĩyo ĩna thĩna Ũkamba, nĩyo kũvalany'a Akamba. Yaani, keka ve kĩndũ kyu kĩtawa Azimio keka kĩikw'o yu, o yu ũndũ kũendee, ithyĩ ta Mũkamba twĩtha tũneenete ngewa ĩmwe. Yu twĩsĩ kana matũmĩĩte Azimio kũmina mbaĩ, kana nĩ Azimio ĩsisye ethĩa vaa ve andũ matevangĩte tũmavangĩe, kana nĩ interest syoo sinenevie mbee wa mbaĩ. Lakini kĩla kĩendee, yes, kĩendee ũmina Mũkamba. Twĩ na ũmwe wĩ nthĩnĩ ya Azimio, Mheshimiwa Maliti. Ben asya mũmina Ũkamba. Na Akamba. Ndiona mĩvango ĩla yĩvo ta ya kũmina Ũkamba. Nũndũ tũnalikĩla Azimionĩ nĩ kenda tũkwatane, na twakwatana tũitetheesya Raila Amolo Odinga kũkwata kĩvĩla. Twĩna wĩkwatyo kana amina kũkwata kĩvĩla, nũndũ nĩtwamũnengie, by the way, conditions sitũ. One, twamũnenga projects syonthe atw'ĩka mũsumbĩ ila waĩle kũkũna vaa Ũkambanĩ. Projects sya mbee nĩ malelũ, sya kelĩ nĩ kwĩkĩa kĩw'ũ, na twĩenda kĩw'ũ kĩkĩwe kwa wingĩ, especially ndamu ila twĩtaa mega, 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 na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwĩkĩa villages ila ite sitima, sitima, kũtũ expandĩa masukulu maitũ especially, nĩ kenda wĩthĩe syana mbingĩ nĩsyatina ũlika sukulu. Na maũndũ maingĩ, maingĩ pyũ ala twamũnengie, na eetĩkĩla kana atw'ĩka president akeka maũndũ asu. Na pia twĩenda wĩthe kwĩthĩa nao silikalĩnĩ ĩsu yake ve Akamba. Nũndũ wasisya myaka 10 ĩthelile, silikalĩ ya Uhuru Kenyatta, Akamba ala mevo na anini vyũ. Mũno. Na ivĩla sya ngasi ya ĩũlũ ila syĩthwaa Akamba makwatĩĩe katika silikalĩ ila syathelile, weethĩa maivo. Na nyie ta nathũkũmie silikalĩnĩ nĩthwaa nĩsĩ mwĩ na andũ senior katika silikalĩ. Ĩvindanĩ yĩla mwĩthwaa mũipanga mĩvango ya maendeeo, nũndũ ĩsu yo stage ĩla muhimu ya mĩvango. Nũkũlasya nao kwitũ Ũkamba, kwitũ Masakũ kwĩtawa kyaũ, Makueni kwitũ, na Kitui kwĩtawa. Lakini tethwa tĩ nza, wĩthĩaa tĩsikisa ũkwata twĩndũ tũla twa mwiso mwiso. Na wĩthĩa vandũ va, na myaka 10 nĩ generation, vandũ va myaka 10 nĩ taasya. Kwoou kĩndũ kĩmwe kĩũtũtwaa katika Azimio nĩ kũhakikisha kana tĩasya ũndũ tũtaaisye myakanĩ ĩsu ĩngĩ. Na Kalonzo, kana Gavana Mutua, kana Professor Kivutha Kibwana, kũ sacrifice makasya tĩyĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ yu, nĩ kenda tũtetheesye Raila Amolo Odinga. Nĩ sacrifice nene mũno. Kwoou vai nzĩa ĩla tũtonya ũlika, tũtonya ĩthwa tũnalikĩla Azimionĩ nĩ kenda tũvalaanie mbaĩ ya Mũkamba. However, no ngwenda ngũelesye kana nayo kĩndũ kĩisaũva nĩkyambaa kwoneka ta kĩkwanangĩka. Yu o ngusanĩsyo ii syĩvo, o ii sya ninye, sya andũ masyaanĩw'e, ninye ngwenda kĩna, ninye naĩle kwĩkwa ũna, nasyo yu isu syũkie nĩ ũtuma tĩkala nthĩ. Twambĩĩe ũmantha suluhisho. Yes. Nĩ kyaũ nĩ kenda tũkwate laini ũmwe, twose kĩvĩla kĩĩ ta Azimio, okay, Raila atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Asante. Nũndũ onao vaa, my brother Ben ũnũweta ũndani. Nĩ kyaũ kitũ kĩ ũndani? Nĩ kyaũ kya Akamba kĩ ũndani? What is it? Eka twĩw'e wasya wake. Ĩkũlyo nĩ ĩkũlyo ĩseo. Ũmũnthĩ Mheshimiwa Maleti nĩwe ũkũlya ĩkũlyo. Ũmũnthĩ tũineena yu ithyĩ ta Akamba va UDA. Kya mbee nĩwĩsĩ chairman wa kyama kyu kya UDA nĩ Mũkamba Johnston Mũthama. Na Mũthama nĩ negotiator mũseo. In fact, nĩnĩsĩ ũvika vandũ neetĩkĩla kĩla ũtũtavasya kana ĩvinda ya CORD nĩwe wanegotiatie Kalonzo position ila wamanthaa. Ĩvinda ĩĩ ya NASA, ĩvinda ya Kalonzo itw'ĩka deputy wa Kibaki. Na nĩtĩkĩlie nũndũ ĩla tũsiisye twathĩa oyu ũndũ Kalonzo wangaĩkĩte, ĩtũmanyie thĩna ũla wĩvo nĩ negotiation. Na negotiators make me vandũ ve vandũ. Na kwoou nĩasya, nũndũ nĩtwĩsĩ twĩna negotiator mũseo, Senator Mũthama, kĩndũ kya mbee, naitũ ta Akamba, twĩna blueprint, economic blueprint, tũsainĩte, kana tũminie kũ draft, na ĩ ready for signing. Na ĩkasainwa na Akamba 10,000 vaya Koma. ĩla tũkwĩta Koma 3, nĩ mũkutano ũkĩte. Tũũthi ũsaini andũ atatũ, na twookĩla tũyasya twĩsĩ tũsainie kyaũ. Tũkasaini Akamba 10,000 na mũsumbĩ ũla ũkĩte, William Ruto. Tũneenee o syĩndũ isu ũkũweta, project na katika Kitui West, for example, ve silanga yĩtawa ũna, nĩtwenda yĩnzwe. Ve lelũ wĩtawa ũna, tũkwenda wĩnzwe. Ũu, ũu, ũu. Na nũndũ ndĩ na Mũthama vau, na nĩwe chairman wa kyama, na nĩtwĩsĩ negotiator mũseo, twĩ na uhakika kana kĩndũ kĩla mbaĩ ĩketya silikalĩ ĩla yũkĩte ya William Ruto, tũkakwata. Oyu tũũneena, ngalĩko ĩya ĩngĩ, ona twĩsĩ maasasya maĩsĩ masainie kyaũ. Ala angĩ menda ũsemba nũndũ angĩ mokie. Ũla ũngĩ enda kĩvĩla kĩĩ, ũla ũngĩ ũkwenda. Yu makesa kwambĩĩa ũnegotiate ya Mũkamba ĩndĩ, na twatiala matukũ 100 silikalĩ. Okay. Yes. Na ndiminĩa nasye kana, na no kwĩw'a, lakini nĩkwatya nĩ verified. Kana mĩkataba ĩla manaandĩkĩanĩe nĩ kana walika nduma. Ĩ, nũndũ After 6 months, ndiĩsĩ nĩ mwei wa katatũ next year. Registrar of Political Parties noonie valũa ũmwe ũnaandĩkĩte. Ayasya kana kethwa nĩ mũkwatĩanĩe nĩmalikile nthĩnĩ wa agreement ĩla yĩvo, nĩ kana no amba ũnengane notice ya 90 days, yes, na ndwĩsa kuma 6 months to election. Kethwa nĩ kuma nĩ after, like, 1 year. Yu yĩmaanisha tũkosa o kĩla kĩkoneka. Yaani, makenda matũnenga o kĩla kyonekaa na twĩkala o vu. The most tũtonya kwĩka nĩ kũema ũkama campaign. Ĩndĩ Akamba mevangĩte, nenda ũkũtavya Akamba ti mainakosa options. Akamba oyu mena option ingĩ. Veo kyama. Na veo party leader na mũndũ ũkwĩtĩa ũsumbĩ wĩna chances nenange mbee wa ala me Azimio ũtonya ũkwata o kĩvĩla kya ũsumbĩ. Asante. Na Akamba me nake. Kwoou makosa option ngalĩko ĩya ĩngĩ, twĩ mbaĩ ĩkũangamĩa. Ĩĩ. Sawa sawa. Aya, asante Ben. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, o tondũ ũkwona, Mheshimiwa watinda ata? Na ĩndĩ nĩ pole kwa mathĩna ala ma kwĩkũmbĩla. Na ĩndĩ ambao ndũnamba ĩkĩwa mic, kwoou ndwĩneena. Nũneena wekĩwa mic. Na ĩndĩ Mheshimiwa Manza nĩwavika, ethĩwa tũendee na nĩtũkũendeea. No kũtavya kyaũ kyekĩka. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya, tũendee na kweteela nĩ kenda ũsethĩa Mheshimiwa Manza nĩwekĩwa mic na nĩtwaendeea na ũneenania. Nĩenda kũsisya na inyu mwasya ata, nĩkwathie kana vaa twĩneenania ĩmwe kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na nĩenda kwamba ũsisya andũ ma YouTube measya ata. Na ĩndĩ ngalĩko ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM na Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Page isu syĩ itatũ sya Facebook, ketha ndwesa ũ like kana kũ follow, kwa ndaya, nĩ free, by the way, nĩ free. Na nengĩ Akamba, ve ka meme, ke kĩndũ nona ũmũnthĩ kasoletwe 3K. Ndikũtavya ke naaũ, ĩndĩ nĩona kena 3K. Twekanĩa syĩndũ ii sya kĩima, kĩvũthya, imagine kũtina like ya Facebook. Kau nĩ kaindo naku ka, hiyo ni kitu ya kukataza mtu kweli? Kushare, kufollow. Kitu ya kukataza mtu? Hapana. Syĩndũ imwe twĩalwa vatana. Aya, kusubscribe nĩ free YouTube itũ. Eka twambe ũsya YouTube measya ata. Twambĩe na Ezron Kioko wa Kioko yasya, eka moke o ũndũ mokĩte. Sarah Kilonzo yasya, nĩwavika. Asante. Kevin Ndiko yasya, Maleti, wow, wow, you just impressed me. Ruben, Raila anatambũie ngĩlũ. Kaleli Patrick, watching Kalama, Machakos County. Ngei Simon, Manzo eva, nĩwavika. Sarah Kilonzo, Erastus Manzo eva, nĩwe ũyũ. Sidi Mwesh, Ben Mwase, Kitui West, tunakupea. Ngei Simon, Manzo eva, we Kĩthũku, nĩ wosu. Charlie Nyile, Ben Mwase, ongera watching from Katheka, Kitui West. Diana Ngina, Ben Mwase, I'll vote for you. Ngei Simon, Mister Ben, you are the best. Mosili Gideon, oya. Huyo wa Kitui ako poa. Joshua Mutua, Ben uko wise. Paul Musyoki, Kalonzo maume vala ve Raila nũndũ ndethĩawa na mũvango mũseo kwake. Naume nĩ kana amanye kana Kalonzo ena kura syake. Joshua Mutua, Maleti, tafadhali wacha PR. Maleti, ndiye wako na PR yeva. Metawa ene nthĩ. Raila atena Kalonzo ekima nthĩ, ew'e nthĩ, Paul Musyoki. We, Akamba maandĩkaa syĩndũ yu. Ngei Simon, Raila na Kalonzo sioni wakienda pamoja, please. Makueni County TV. Yeah? Watch out, Wiper will bounce back. Makueni County TV. Ĩsu TV ya kaunti ya Makueni. Aya, asante. Yeloela, onayo yeloelaa mũtongoi. Joseph Maithya, nĩwie woo mũno, ona kava tũkathi kwa Ruto, ona matwĩta vigeugeu vai ũndũ. Ai, we, aya. Nake Ezron Kioko wa Kioko yasya, no Kalonzo, no Raila, eka moke ũndũ mokĩte, twĩ ready kuma ya Chuthi. Mwene kuma ya Chuthi wavika. Nĩ kũvyũ. Geoffrey Kalundo easya, Chuthi kĩĩ nĩtũkĩkĩa mũthanga. Ya. Akamba vaa maneenete, mena ũthatu mũno. Geoffrey Kalundo easya ĩngĩ, nĩ o vaa Mwingĩ town na twĩsĩ Kalonzo, na ithyĩ Chuthi nĩtũkĩvalany'a. Ii. Aya, nĩndosoma maũtũmani atatũ. Tũendee na kĩlungu. Nũndũ Mheshimiwa Manzo nĩwavika ĩ, na ethĩa tũendee nenda na akete woni wake ũlũ wa kĩla tũũneenea. Mũndũ ũnwĩtwa Joseph Mũnyao, Joseph Mũnyao Kavuvoni, Kalonzo ekale achene. Danikani Mũtũnga easya Kalonzo apewe heshima zake kwanza. Dan kutoka Tala, UDA damu. Didomas Kemilo, Akamba twĩthĩwe twĩ kĩndũ kĩmwe tũnengwe ndaĩa. Akamba tũkwatane, kana ũsome maũtũmani mena ata? Atatũ. Ana, nĩsoma ana. Wake Gerard Muli easya, we urge Kalonzo to think twice. He has suffered enough humiliation in the so-called Azimio. Achane na huyo mzee Raila. UDA kuna nafasi, afuate his core NASA principles. That is Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Wa kelĩ Dorcas Fred asya, kĩĩ kĩnambĩka nesa ta Mũkamba Kalonzo anewe ndaĩa, no matter what, he used to be Kibaki's VP, alistahili nafasi aongee. Wa katatũ, Jeremia Ndungo easya, nĩ Ndungo wa Mũnũve kuma Kitui nĩasya kana ta Akamba nĩtwendie UDA. Raila nĩwavũthisye Akamba. Na wa mũthya, Jameson Maingi, Erastus kũlya Maanzo aviation va? Ha? Oh, avikĩte va? We, saa isu ndwĩvikĩte maitũ ma maũtũmani asu. Nũũ nĩwavika? Ĩndĩ, mheshimiwa, watinda nesa? Nesa mũno, mbee. Karibu. Ĩĩ, mbee, nĩ pole mũno nũndũ wa ũselo yangwa. Tũtindie kwa mheshimiwa Mũthama. Nũsĩ nũnatiiwe nĩ mwĩĩtu wake. Na mathiko makethwa ũndũ. Kwoou nĩtwendie kũtũ na mheshimiwa Kalonzo, twathi na mheshimiwa Enoch Wambua na Senator Sylvia Kasanga na timu ĩngĩ yĩ nene mũno, na twathi ũmũkiakisya na twatinda nake, na ĩla nĩũkĩte kũũ nĩnesĩla kĩvetulonĩ vandũ na namina kũnyw'a mauta. Ndĩnathi mũno. Wethĩa nĩ mauta mathũku kũu, ngalĩ yasimĩka, na yanibidi nĩtũmane ngalĩ ĩngĩ, na ĩndĩ nĩ pole. Nũndũ wa kũselewa, nĩngwĩw'a maũndũ nĩ mavyũ mũno, ĩndĩ ngũlye makũlyo. Karibu. Na ĩndĩ mathĩna asu nĩmo me ma mwĩkũmbĩla mheshimiwa. No maũndũ methĩawa, na ĩngĩ nĩsĩ ve syĩndũ imwe itaathũkĩĩka. Yu ngalĩ yasima no wĩtesya ĩngĩ nĩ kenda ũvike. Ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wovika, nĩwang'ang'ana wavika o masaanĩ asu. Twĩ tũnambĩĩa vaa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ndyĩsĩ kana wĩ Nyeri we, nũvikie o thaa ya mathikonĩ? Naĩ ala maĩ ĩso. Waĩ Nyayo Stadium? Nyayo Stadium, ĩyo, okay. Ĩyo nĩnaĩ na kyathĩ kya mũsyĩ kwitũ. Okay. Kũndũ kwĩtawa Kĩlala, kwoou ndinaĩ ndonya ũtia kyathĩ kya mũsyĩ. Aya, kangũkũlya ĩkũlyo. Ovu Friday ĩsu, ĩso ĩsu mwĩ kũya Nyayo Stadium, eh? Andũ ala maneenie, Mheshimiwa Kalonzo ndaneena. Ĩ, ndaneena. Kwĩ ĩyo, the same case, Kalonzo ndananeena. Na Akamba methĩwa mena mawoni kĩvathũkany'o, na methĩwa amwe mena woo mwingĩ, no kwĩw'a nthĩnĩ wa maũtũmani, ona simũ me manakũna, methĩwa na mena woo mwingĩ. Nĩnĩsĩ wĩ mũatĩĩi mũnene wa Kalonzo, na wĩ wanga Senator Junior, nũnaisye kana we eendeea kwĩthĩwa e hardline ona mwamwĩta ata. Mheshimiwa Maanzo, kĩu kyosie ata? Mbee kĩu kĩnaĩ kĩndũ kya kĩvũthya na kĩndũ kĩte na ndaĩa. Ona vala ĩla tũnakũlilye anene ma serikali manaisye, family ya Mheshimiwa Mwai Kibaki ĩnaĩtye ndĩkwenda siasa katika mathiko make, na yu family yonthe ya Mheshimiwa Mwai Kibaki, ona mwanake ũmwe ngavana wĩtawa Derito, nephew wake, andũ asu monthe maetwe na siasa, na maĩsaa siasa, na maendeea kũya na siasa. Kwoou kĩtumi kyu ndineona kĩ kĩanu nũndũ Mheshimiwa Raila Odinga ndanaĩ mũtume mũnuka. Na nũneeneie vala vake, na ndanaĩ atonya kũvanga ndesĩ Mheshimiwa Kalonzo, na Kenya yonthe nĩyĩsĩ kana Mheshimiwa Kalonzo mbee nĩwe watangĩĩie serikali ya Mheshimiwa Kibaki 2007. Na ũsumbĩ wake waaĩlĩte ũthela 2007, nũndũ athelile tene na atangĩĩa na and then deputy, vice president wake. Kwoou nĩtĩsĩ kĩĩ kĩnasolilwe nĩ ngavana ũsu wa mũsyĩ ũsu akwatĩanĩe na mangavana ma Ũkamba. Na yĩla ũnew'aa Mheshimiwa Kalonzo ayĩwa athi akekĩthw'e interview, ethwa nũnũenda ũtw'ĩka deputy president, America, serikali sya America, syama sya America nĩsyĩkĩthasya andũ interview. Lakini kaingĩ wĩthĩaa nĩmene mũndũ ũla ũtonya matetheesya kũsinda siasa, kula, na ti kĩla ĩvinda kwĩthwaa na interview ya mũthemba ta ũsu. Kwoou kĩu ti kĩndũ kyaĩkĩka kũu nũndũ siasa sya Kĩafrika iendanasya na mbaĩ, ikaendany'a na kũla ilungu ngalĩkan'yo, na ũndũ mbaĩ, siasa sya kũu nĩ mũno mũno kĩ-mbaĩ kana ũkethĩa kũla andũ maumĩte, mũno mũno siasa sya Kĩafrika ivangĩtwe. Kwoou ona tũnamwĩie Mheshimiwa Kalonzo ndakathi kwĩka interview. Nũndũ ti mũndũ waũie wa umya kĩvandĩ kyaku, tũtavye masyĩtwa maku, na wĩenda wĩoo nĩkĩ? Ethwa Raila Odinga nũkwenda kũsumbĩka, nde ũndũ ũsumbĩka ate na Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ ona andũ asu monthe mekwĩkĩthw'a interview isu, vai ũmwe ũete namba ĩtuma masumbĩka. Kwondũ ũu nĩtwĩthĩĩtwe tũyona ve na kĩvũthya mũno. Na kĩvũthya kĩu no mbaka wĩthĩe nĩkyavika vandũ kyathela. O ũndũnĩ ũsu nĩnoonete Ngavana Mutua enda kuma katika Azimio kwa kĩtumi kĩmwe kana kĩngĩ. Na ĩla ũnaandĩkie valũa kũya, asũngĩwa valũa ũnaĩ mũito mũno. Aeleetw'e mĩao yonthe kana wamina kũlika kwa myei 6 nduma nginya kula ikũnwe, na myei ĩngĩ 3 nduma nginya kula ikũnwe. Lakini mathĩna ma siasa maminawa kĩsiasa. Kwoou, Mheshimiwa, wasya ve na kĩvũthya kingĩ mũno, na ĩkũlyo yakwa nĩ na ĩkũlyo ya mũsyaĩĩsya. Mwĩka ata vetha ve na kĩvũthya, mwendeea kũvũthw'a? You know, mathĩna ma kĩsiasa maminawa o kĩsiasa. Kwoou nzĩa ĩla yĩ laisi, ve nzĩa mbingĩ tũto, ve nzĩa mbingĩ sya ũaa mbaka. Ethwa Raila Odinga ndenda ũthũkũma naitũ, ethwa ballot paper ya president ndĩ na visa wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na tiwe deputy president, no ũlea ũkũna ballot isu. Tũkakũna kuma ngavana, senator, MP, MCA, woman member, isu syonthe. Na ĩsu ya president tĩĩtia. Isu nĩ nzĩa ĩmwe ya, na nĩmbĩkĩlye kĩ-mĩao. Nũndũ ndũlasimĩthw'a kũkũna kula. Kĩla kĩngĩ nĩ wamũa wĩkũna vandũ vangĩ, kwongela ũito vandũ vangĩ. Na nĩĩkwatya ethwa we Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndethwe deputy, ũsumbĩ wa Azimio wĩthwa wathela. Wĩthwa waandĩkĩwa mene mene tekeli, na ũvoo waku ũtĩthela, na ũsumbĩ ũinengwa andũ angĩ, na ũu ũtĩthela. Aya, na nĩnĩsĩ nesa, ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba twĩ kĩndũ kĩmwe, na twĩ na ambunge eanu. Ũkeethĩa vate mũndũ ũseũvya serikali. Ona Mheshimiwa Ruto nĩwĩsĩ ũu, ndaseũvya serikali ate na Akamba. Nake Raila Odinga nĩwĩsĩ ndaseũvya serikali ate na Akamba. Aya, Mheshimiwa, twĩ vau kwĩ ĩyo, nĩenda ũsũngĩe makũlyo akwa mĩtũkĩ nĩ kana tũendee na maũndũ angĩ. Asu nĩnakũlya atongoi ano me vano. Mheshimiwa Ruto ĩyo nĩwe mũtambũie e weka, na andũ aingĩ mavĩndũka masya, "Mbona Ruto nĩwe ũkũtambũa Kalonzo witũ?" Na ĩndĩ kĩngĩ, Mheshimiwa Mũthama ũnaneenete o ĩvinda yĩngĩ, nĩkwatĩ nĩ 2 weeks ago, kwaĩ matukũ 20, ĩtha ndikũvĩtya, mwei ũsu ũvĩtie, asya kana mona maithĩnĩa Kalonzo mũno, no alike vo, akosa Kalonzo, akamũtwaa Kenya Kwanza. Yu vala tũvikĩte tũilika Kenya Kwanza, nũndũ ũandĩkano woo nĩweekĩiwe na witũ nĩweekĩiwe. Kĩla tũtonya kũamũa nakyo nĩ kula yitũ yu. Kula yitũ yu nĩyo tũtonya kũamũa twĩkũnĩĩa vana. Na wĩmanya nĩw'o, matukũ 16 mavĩtũka, ĩtha Mheshimiwa Kalonzo ndekwĩthwa newe running mate wa Raila Odinga, ngewa ya Raila Odinga yĩthwa yathela. Na ũkoona mĩtalatala ĩla twĩĩkĩa, na yĩthwa yĩ mĩseo, na nũkwona Mheshimiwa Mutua nũthatĩte. Yu kũu kwĩtiwa Mheshimiwa Charity Ngilu na Ngavana Kibwana, nĩnoonie Charity Ngilu ayasya kyama kya Wiper kyaĩlĩte ũminwa. We aleaa kwaka kĩla kyake nĩkĩ kĩkendeka. Na ũthatu ũu w'onthe na kĩvũthya kĩĩ kyonthe kyumanĩte na vitina ila syĩkĩtwe nĩ Mheshimiwa Ngilu, Professor Makau Mutua na Mheshimiwa Kivutha Kibwana. Mutua we nĩwambĩĩe ũsoma level o tene. Nĩ ve ĩvinda ũneew'e e mũthatu mũno. Nũndũ siasa, ndunia yonthe syĩ kalata mũno. Na yu kalata ka Raila, kaati syonthe itiilĩlawa ĩũlũ wa mesa. Na wona amina ũvitha kaati imwe vau nĩwĩsa ũthaũkĩa mũno. Na nũto ũkaa ũkasesengwa mũno siasanĩ. Kwĩ mĩvaanĩ mĩkalĩ mũno. Ona kwĩ ũndũ mũndũ mũka aitwawa wĩvaaw'a. Mĩkalĩ no isesengwa, lakini wamina ũvika vu, wĩwa yu tĩĩka kĩnĩ, tĩnakwathĩte kĩna, ĩndĩ tũĩka. Nũndũ nũkwona uchumi wĩkie, kwĩkiwe. Yaani nĩ ũtũlũlw'a vu. Myaka yonthe ĩkathela ũtĩtũlũlw'a. Na nĩkyo taisye yu. tĩĩntha tũte na ngũĩ ũndũnĩ ũũ. Na tũũsyoka na ĩtina, na twĩkwatĩa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nginya mwiso, na Akamba monthe mone. Na kenda tũtaanĩsye na kĩvũthya, no mpaka twĩnthe yu twĩ ngwatanĩo. Okay. Na Akamba ala anini matetĩkĩla ĩkala naitũ, ekai mathi na kĩima kyoo, na kĩvũthya kyoo, na maitwaa vitina o kũla mekwenda ũtwaa, ĩndĩ ndatĩka ya mwiso makesa ũsyoka kũũ tũĩ nũndũ maikonea ũseo kũu. Okay. Na ĩndĩ wavanga kĩwanga Senator mũnyanyau Junior esie kwasya kĩndũ nĩ mwĩtĩlye. Etha nĩ kula, matwĩtye nesa, ko tũlika Azimio kya lasima. Mbaiti ĩsu ĩkaa mwana wakwa mũno vaa wĩtawa Joseph Kĩtheka nesa mũno. Amĩw'a, ew'aa nesa mũno. Mũsyaĩĩsya wendee na ũtũma motũmani kwĩsĩla 23915, namba ũtũmani mũkuvĩ Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM. Ndikana kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩthĩawa ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na wĩ ngalĩko sya Kitui Mũtongoi FM nĩ 103.3, 103.3, Makueni 100.2, ngalĩko sya kũya South Coast nĩ 102.9, na mũtandaonĩ www.mutongoifm.co.ke, na nakwĩa Facebook, follow page yitũ ya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na yu kanini nĩenda mwĩna Kĩtheka, ve wasya wĩvu wa Mheshimiwa Charity Kaluki wa Ngilu. Ngwenda ũthaũke, aingĩ menavikĩa kũwĩw'a, aingĩ nĩmanawĩwie, na ĩndĩ atongoi ala nĩ namo ndyĩsĩ kana nĩmanawĩwie onthe. No ngwenda tũneene o kĩu kĩnaneeneiwe nĩ mũtongoi ũsu wa kyama kya NARC, na o ĩngĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Mwandu Charity Kaluki wa Ngilu. Ũneeni ũsu wĩ sawa, tũthi naw'o oyu. Aya, tũnenge. Aloiw'a kĩndũ kĩĩtwa Wiper nĩngũmwĩsũva. Athũkĩa vyũ. Nĩmũndetheesya? Syathũkiwe vyũ. Kuma nthĩ kũvika va? Ĩũlũ. Nũndũ ikyo kyatumie na Ũkamba. Na nesa kwĩthĩa nĩ kĩndũ kyavangĩtwe nũndũ o na Makueni, Kĩvũtha anathĩniw'e nĩ kyama kya Wiper na ma MCA ma Wiper. Esa kũkola. Esa asya, "Nĩngũlea ũthũkũma andũ naĩ manyuvie." Kyo kyama ĩkyo kĩnyuvawa kana mũnyuvaa mũndũ? O na vanga kũlya Kĩtui nye nĩnyuvawa na kyama kĩkũ, ndwĩthĩa o na andũ aingĩ maikĩsĩ. Ĩndĩ mesĩ Kalũki nĩ mũthũkũmi. Nĩw'o kana tiw'o? Vaya Kĩtui na nĩmũkaa Kĩtui mũkona. Endai mataoni ala angĩ. Kĩtui kĩĩ nakyaka nĩ nyoka. Ngĩlika maovisinĩ ala manene. Ngĩmantha mbesa nũke kwaka Kĩtui nũndũ nyie nĩnanyuvĩtwe Kĩtui na nĩnakaa Kĩtui. Ũsu nĩ Mheshimiwa Charity Kaluki wa Ngilu. Maanzo, amba ũmĩĩsye ũu, nĩsĩ point syaku syĩ nathi, amba relax, nĩenda kwambĩa na Mheshimiwa Maleti, nĩthi kũla kwĩ Ben nĩ kenda nũke kwaku. Ĩĩ. Asya kyama kya Wiper nĩkyo kyamina Ũkamba kĩmaendeeo. Eka nasye, ona kau ithyonthe twĩ katika Azimio, kĩu kĩitumĩte tũtasindana kĩsyama. Nĩkyo kĩtumi wona katika Azimio nĩtwĩtĩkĩlĩtw'e, kwa mfano, Wiper ĩkaũngamya MCA, Maendeleo Chap Chap ĩkaũngamya MCA, NARC ĩkaũngamya MCA, na Muungano ĩyũngamya MCA, na syama ila ingĩ syonthe ta CCU syĩ katika Muungano pia iũngamya. Na andũ asu onthe masindana, mũndũ ũla ũnũĩsa ũsinda wĩthĩa nĩ wa kyaũ? Nĩ wa Azimio. Kwoou, vaa kadi ĩla Ngilu ũnathaũkaa nĩ kadi ya kyama. Eenda wĩsa kwĩthĩa kyama kyake kya NARC ĩla tũũthi katika elections, nakyo kyakwata andũ anyuve, either malike katika county assembly, angĩ matw'ĩke members of parliament, nake nĩkwĩthwa nake also nũndũ we the sitting governor wa Kitui, ayenda also anyuvwe ta governor wa Kitui, na ndenyuvwa na kyama kya Wiper. Nũndũ ndaalika kyama kya Wiper, akanyuvwa na kyama kya NARC. Kwoou yu ĩsu ĩnaĩ game ya kĩsiasa, aipromote kyama kyake. Ndũkona kũta kũvũa kyama kya Wiper na kũvũa mũtongoi wakyo, Stephen Kalonzo wa Musyoka? Kĩu ti kĩtĩkĩle nĩngĩ vaa siasanĩ, weew'a manzo ikwĩa, vai mũkũkũlano siasanĩ. Kũmũkima. Twamina ũlika vaa siasanĩ, nĩngĩ kĩla mũndũ kotethwa aimantha space yake. Aya. Manzo ũmona vaa akwata mwanya wa ũkũna kyama kĩngĩ akũnaa kyũao. Na itũ twakwata mwanya wa ũkũna manzo tũkũnaa kyũao. Lakini kũkũna kũu, wĩũmaanĩsya nĩ ũthũ wa kĩmaisha na manzo. Ũsu nĩ ũthũ wa kĩkyaũ? Wa kĩsiasa. Ĩsu ĩ competition ya kĩsiasa. Ĩsu ĩ competition. Na Manzo asinda, tũikethanie. Maleti asinda, tũikethanie. Okay. Kwoou yu, katika level ĩsu, Ngilu anamanthaa ũndũ nũ promote kyama kyake, okay, nĩkenda kĩkwate ivĩla. Aya, ndanamba ũthi vala we Bwana Ben, nenda ũsoma ũtũmani wĩ vano wa mũndũ o wĩ vata na wĩ kĩtumi. Erastus kethĩa atongoi asu mũno, Honorable Manzo na Honorable Maleti, twĩthĩĩtwe yĩmwe tũkĩneena na Akamba maitũ. Kwĩvanga nĩ kũseo, kũvangwa ti kũseo, athimwai mũno, no mũngesi ũsu nũ? Bwana FM. FM. Oh, Fred Mbatha. Aendie va FM. FM. Wakyumwa no kwĩthĩwa vano. Ambĩa nĩmũkethye mũno. Asante, taketha ka FM. Na FM nĩ mũvea nũndũ wa kwelwela. Na ũmũnthĩ ũtwĩthukĩĩsye. Mheshimiwa Ben. Nyie ndambĩĩe kwasya kana kĩla kĩũthĩnany'a, kĩũthĩny'a andũ aa maitũ me vaa ya Azimio nĩ interest, personal interest. Mavĩtũkĩtye mbee wa interest sya mbaĩ. Mawendi moo. Mawendi moo. Mawendi moo. Na nũndũ oyu maĩlĩte kwĩtha me timu ĩmwe. Ona etha nĩ siasa sya kũmanthĩa kyama kyaku ivĩla, ve ũndũ ũneena ũkesa ĩthĩa weeka ũvũa mũtongoi mwenzako ũla mwĩ ĩmwe ngalĩkonĩ ĩngĩ. Na nĩkwakyo kyu kyokwasya. Na ndikwenda kũsũngĩa kana kyama ĩkĩminĩte mbaĩ, kaa kĩminĩte mbaĩ. Tondũ Mheshimiwa Manzo e vaa na nĩmũnengete ndaĩa mũno. Thank you. Lakini kyo ĩ kyama nĩkĩminĩte talent mbingĩ sya atongoi manini, andũ takwa. Twaĩlĩte kwĩtha Kũu wĩ victim, wĩ victim. Yu nyie yu atinyie nĩende, wĩsĩ nũndũ ndivangawa nĩvangĩte. Lakini ve andũ aingĩ mavangĩtwe nĩ kyama ũkesĩa ĩthĩa mekalaa vaa maikesya kũkĩla. Na kwa ngalĩko ĩsu labda, ĩ kyama nĩkĩminĩte Ũkamba kabisa. Oyu suo nomination ithelie, nĩkwatye kyama kya Wiper na Mheshimiwa Manzo e vaa, maitonya katika constituency sitũ syĩ twasye 24. 24 candidate mavĩtũkĩte atatũ ma MP mpya. Nũndũ, for information ya mwene nthĩ, kana nĩ mũtheesye kĩu nĩ kana no constituency ĩmwe ĩnatwaisye mũthũngũlũlo. Exactly. Masinga. Yu, kyu kĩmaanisha atĩ, tiwo, mheshimiwa? Yes. Kĩmaanisha Mwasya wa Mutiso Ben takwa. Maikoka. Ndikesya kũka mpaka ĩla ndũũ ya mwene kyama kyu, party leader, ĩla yĩthaa Kitui West, kesi othela kwa vinya sya Ngai kaa maũndũ angĩ. Kana twĩsĩle ngalĩko ĩla tũtonya kwĩana, tũke twose ũtongoi wake. Kwoou kwa nzĩa ĩsu, ĩ kyama kyu kya Wiper. Na nokyo kĩtumi ũkwona mathĩni yu maina andũ matonya ũma negotiate. Yu maitia maloya ala matonya ũneena, ũitwaa andũ ala angĩ. Nzamanĩ ĩsu ĩkaikwĩka andũ ma interview. Vai kĩndũ kya, no PR. Vai kĩndũ kya maana kĩkoka. Vai mũndũ oyu ũkaũngama 90 days from today ta mũsumbĩ wa Kenya ũtesĩ mũnini wake. I can tell you that. Kũu Kenya Kwanza nĩmwĩsĩ mũnini wenyu. Ithyĩ twĩsĩ, lakini ndina mwanya ũneenea syĩndũ ta isu. Ndwĩ na mwanya wa kumbũla. Lakini no, ĩndĩ ndikwasya atĩ mwĩvangĩte. Mũndũ mũĩ, mũndũ wĩvangaa, mũndũ wekalie nthĩ avanga ngaũngama. Na tũtiele matukũ 90. Vayĩ ũmwe suo Kenya. Ona ĩla maseũvasya syama isi kwĩtwa Azimio One Kenya, maĩ mesĩ ũla ũkatw'ĩka mũnini woo. Okay. So, ivii maendeea kwĩkĩthya Kalonzo gymnastics yonthe, no PR. Na nũndũ Mheshimiwa Manzo asya, isu nĩ syĩndũ sya US, kũu tũyĩkaa. Na ndikũlya ĩkũlyo, Mheshimiwa Manzo atũsũngĩe nũndũ etha nĩ kyaũ kĩmũkwamĩtye vaaya mũkũbehave ta mũte na alternative? Mũlũmĩtw'e kyaũ, nĩ kyaũ mũkwetwe vandũ vathũkĩte? Mheshimiwa Manzo aikũsũngĩa kĩu, nenda react o kĩu kya Ngĩlũ, nũndũ we ũnakĩngusya but ndũnakĩneena. Ũtw'ĩka ninyu mũmina Ũkamba. Ninyu mũminĩte Ũkamba, nũndũ Ũkamba ũũ wĩ na maendeeo, nũndũ twasisya nĩw'o Ũkamba twĩ na maendeeo ta kũla kũngĩ. Kwanena na Ngĩlũ nĩ kana ninyu kĩsiĩi kĩnene. Na kana sie, Mheshimiwa Mwalyo nĩwonaisye, kavaa aendete mũsujo. Na kenda ũkethĩa ngana nĩ mbingĩ nĩsyathela, na yĩla ũnaendie mũsujo, nũnasindiwe, na ĩla wasindiwe angũnĩa simũ ambĩa ve andũ mendie kwĩkĩa ũkora mũsujonĩ, na menda kwĩkĩa ũkora mũsujonĩ, athi, we athi independent. Ona kokitĩa kĩvĩla ta independent. Na nenda kwasya syama syonthe, mũthũngũlano no wĩ vinya mũno. Wasisya Jubilee kwa ngelekany'o, ve MP ũnatiiwe nza, ũnatetheesye Jubilee mũno vyũ. Vaa vatũaa Mheshimiwa Kamotho. Mũtumĩa wa lawyer wĩtĩtye kĩvĩla myaka 40, na esa ũkĩkwata akĩkwatie taamu ũmwe. 76 years. Sita nini ungura kidogo. Central Kenya, Central Kenya. Baba twa Mheshimiwa Kamotho. Kangema. Kangema. MP wa Kangema. Etĩtye kĩvĩla myaka 40. Ĩla kwa ya Matiba, kwa ya Kamotho ekalaa etĩtye. Lakini ĩla wĩsie ũkwata kĩvĩla, na yu Jubilee yasoka ya withdraw sponsorship yayo nũndũ maneekie poli moona enthe na wethĩa ona mamũtwaa mũsujo no nũũvalũka. Na ta kyama methwa matũmĩa mbesa. ODM no ĩnanenganie direct tickets. Kũla kũendeeie mĩsujo ya MCAs, kwĩthĩwe bado kwĩna makoani maingĩ mũno ĩtina wa mũsujo. Na thĩna ũla wĩvo nĩ kana yĩ andũ mekũandĩkĩthaw'a ta kyama kĩla kĩsaidia, nĩ ĩla kĩla kyama yu kĩandĩkĩthya andũ makyo. Ũkethĩa no andũ ma kyama kyu me moka, na vena register meũkũna kula. Okay. Lakini wona kula syamina ũlikĩlwa, vai kyama kyasya ĩ, nĩkĩkĩte nesa kũu Africa, lakini ĩla ĩna America ĩnasyaisye ũndũ Democratic Party yĩkaa mũsujo yayo. Nĩ kĩndũ kĩvangawa ũkethĩa ona kĩla mũndũ ena kamitii ya ũrun campaign yake, na yĩna budget, na yĩna fundraising, na ve andũ ala me kũ account, na ila syũnengwa nĩ serikali. Yaani ũkethĩa nĩ kĩndũ kĩlikĩlwe nĩ IEBC ya kũu nesa ũkethĩa kĩndũ kĩna mũvango. Kwoou nĩngwĩtĩkĩla nominations sinaĩ na thĩna, lakini ndikwenda kwĩtĩkĩla na Mheshimiwa Kalũki Ngilu kana kyama kya Wiper nĩkyo kĩminĩte. Mbee nye mwene ta mũndũ, ĩla nambĩĩsye ũngama kĩvĩla kya ũmbunge, naendie mũsujo waĩ mũvyũ mũno na Mheshimiwa Peter Kiilu marehemu. Na neetĩkĩla mũsujo, ninyie nendaa mũsujo mũno na naĩlĩte ntha neetisye ngasya nĩnengwe direct ticket. Lakini saa ingĩ direct ticket nĩetae kĩndũ kĩtevo. Aya, nĩtũsyaasya andũ angĩ mokaa makoka ũmandĩka Wiper. Na mũndũ ũsu amina ũkwata tikiti oou, ayambĩa ũmũthĩny'a ũnĩ ũsu, nũthiw'e ona Wiper, ndoka wũmbanonĩ, nũmũumanga na ekalĩle kyama kyenyu na ndauma. Yu kwoou andũ asu no mpaka wĩthĩe tũmasisye mũno nũndũ mekw'o andũ ma ũlũsani ma mũthemba ũsu. Atũtiane na mũchujo yu. Na wĩthĩa mũndũ ũsu nĩwũkie avĩtie na mũsujo na alũngya andũ matũae kyamanĩ, amakũeangĩa nthĩ vyũ. Na amina ũlika ĩthĩny'e kyama mũno, atananganie kyama yu kuma nthĩnĩ. Aya. Kwoou nĩngwenda kwĩa Mheshimiwa Kalũki Ngilu, ũu tiw'o, nĩnĩsĩ thĩna ũla wĩ naw'o nĩ county assemblies. County assembly ya Kitui nĩwĩtĩtye supplementary budget. Nake ngavana Kĩvutha Kĩbwana nĩwĩtĩtye supplementary government. Ũũ nĩwe minister wa finance ya Masakũ. I doubt kana nĩmetĩtye kĩndũ kya Ateo nĩwaumie. Kana bado nĩwaumie, nĩkenda ĩtĩ kĩvĩla kya ũngavana. Oi, nũnaumie. Lakini kũu Masakũ maina thĩna ũsu, thĩna ũsu wĩ Makueni na wĩ Kitui. Ĩla nakũlilye, ĩla neewie speech ĩsu nakũlilye ma speaker. Na neethĩa aetete supplementary budget ya ũkora. Yu nĩsĩ waetewa supplementary budget wene, ona mwamĩtũkĩthya mbesa ii siendete kwanangwa kana kũywa kana kũtũmĩa kũkũnĩthya kũkũna kura. Mbesa isu ta assembly no mpaka mwĩtye mĩtalatala mĩna. Na yu ũu Mheshimiwa Ngilu ndekwenda kũelesya, ndekwenda kũ account kwa county assembly. Na nũsĩ county assembly nĩyo ĩsyaasya ngavana. Na ve system, Mheshimiwa Maliti, nĩwĩsĩ clear mũno ũkethĩa county assembly no mpaka ĩkakũna wĩa wayo. Yu Mheshimiwa Ngilu eenda kwasya vataĩlĩte ntha county assembly, aĩlĩte ũtumbĩwa mbesa isu syonthe vau na atĩka nasyo ũndũ ũkwenda. Na kaingĩ Kitui nĩnĩw'ĩte complain ya ekaa maũndũ, esa ũkwata i mbesa ona ntha syĩ sya ũndũ ũna, aitwaa athi kwĩka ũndũ ũngĩ, no ethĩa ndekwenda kũkũlw'a makũlyo ĩũlũ wa kĩndũ kyu. Ũndũ devolution ĩilye, ndwamba kũthũkũma mũthemba ũsu. Kwoou vau Mheshimiwa Ngilu na ũthatu wake, ona vala ũnaĩ na vala ũnaendete kũmbana na ũnatwaĩte mbesa isu sya iveti, ndekula syĩku Kitui East. Na kũkinya kũla kwĩthwa Mheshimiwa Mbaĩ na kwĩthwa mũtumĩa kũikinyĩka. Okay. Na kyama kya Wiper ku mũndũ ũsu wĩtawa bwana Mũlũvi. Mũlũvi yu nũnaisye we ndaũngama na kyama kya Wiper. Nũndũ tikiti ũnaendie na kĩtute. Na nasya nũkwĩthwa leveni kwa nzĩa ingĩ. Okay. Kwoou ithyĩ tũnoonie Mheshimiwa Kĩtute nawe wĩ na ũthangaau ũla waĩlĩte. Na tĩnendaa umya kĩndũ kyu kya mũndũ ũũ nũndũ nĩwe ũthũkũmaa kyamanĩ na endũũ na Mheshimiwa Kalonzo. No lasima anengwe tikiti. Mbona ndanenengwa? Aya, sawa Mheshimiwa. Ĩsi ya tikiti nĩnavikie mũthya. Kwa ala manaũmĩie nĩ pole. Nũndũ, by the way, independent, aingĩ nĩmaregister independent. Independent, mathi independent. Enda tũke vaa Kĩla ndonya kũtavya, Rasas, kana mini vau. Mũndũ ũla nũkwendeka nĩ Ngai na andũ, ndalea ũnyuvwa, onethwa eva. Onoka na kyama kĩva. Onethwa na kyama kĩva. Mũndũ ũla ũkwendeka nĩ Ngai. Ĩndĩ, na wa serikali, ndũkew'a serikali mũsumbĩ independent. Serikali yonthe ĩũlũ wa nthĩ ĩseũvaw'a na syama. Okay. Ngavana no ũtw'ĩka independent, ve ũmwe ũnatwĩe independent, lakini weethĩa no ũndũ ũlũngaw'a kyamanĩ, ũkethĩa andũ no mwĩsene, na wamina ũnyuva independent, ũisyoka ũithũkũma ĩngĩ one kyama. Lakini ve vinya mũno kũseũvya serikali na independent. Ona mavika parliament, andũ independent, no mpaka ũlike ngalĩko ya serikali. Aya. Namo no maleaa, makathi, lakini ũilea ũthũkũma andũ ala maũnyuvie. Yes. Mheshimiwa Maliti, ve kĩndũ ũnangusĩa ĩũlũ wa kyama kya PAA, kyake Amason Kingi. Na nakwa nĩngusĩa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Kĩla we mwene wĩvo, na ũnyuvĩtwe na kyama kya Maendeleo Chap Chap, mwĩna Governor Alfred Mutua. Na ĩndĩ ninyu amwe mũnaandĩkĩte valũa, na kĩtumi kya kũkũete vano ta representative wa Maendeleo Chap Chap, kĩu kĩ kĩtumi kĩmwe nũndũ nasya valũa ũsu nĩ section of officials ma Maendeleo Chap Chap nĩmo manaandĩkĩte valũa ĩsu kwa Registrar of Political Parties, mayenda kwĩvetanga nthĩnĩ wa Azimio, mayĩtũla mũtĩ party leader ũla nĩ Governor Alfred Mutua, mayasya kana saini ĩla yĩvo yaĩle, maũndũ ala maneekiwe saii mo menavĩtũkĩthĩtw'e, menetĩkĩlanĩte na kĩndũ kĩu. Ũsu nĩ valũa ũla nĩsomie kuma kwa Registrar of Political Parties. Kũu Mheshimiwa Maliti, ĩkũlyo yakwa nĩ, nĩ kyaũ kĩna thĩna nthĩnĩ wa kyama kyenyu kya Maendeleo Chap Chap? Mwonie mwĩvetei kana ti ũmwe katika party asu manekĩte ata manaandĩkĩte valũa ũyũ? Kĩndũ kya mbee, ti nyie ũmwe katika party andũ ala manaandĩkĩte valũa, lakini kyama ti kĩnene. Kyama nĩ kĩnene, na kyama kitũ kĩ nyamũ twĩtaa National Executive Council, NEC, na kĩ National Governing Council, na ĩndĩ ĩno kĩla twĩtaa National Delegates Conference. Na kwoou nũndũ ndi member wa ĩno yĩtawa NEC, National Executive Council. NEC, yeah. Ĩĩ, NEC, nũndũ ngavana Mutua evo, nakwa nĩvo, kyama ĩkĩoneka ta kya Masaku. Kwoou NEC yĩ andũ angĩ maumĩte Masai, maumĩte North Eastern and so forth. Na NEC nengĩ nĩkomanaa na ĩka make decisions. Na ĩvindanĩ yĩĩ twĩ o kama weew'a Manzo aweta, vena mĩkusanĩsyo nĩ kenda wĩthĩe kĩla mũndũ nĩweanĩwa. Nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ twĩ kĩla mũndũ nũkwenda ũsinda kĩvĩla kĩla ũnũkwenda. Manzo nũkwenda asinde kĩvĩla kya senator kya Makueni. Maliti nũkwenda asinde kĩvĩla kya ngavana kya Masaku. Vau ve andũ angĩ meenda masinde ivĩla sya ũ MCA na wa MP. Na ũtonya ĩthwa wĩ katika Azimio na umĩte region ya Azimio. Kwa mfano, wĩ Azimio na umĩte Kisumo, umĩte Nyanza. Probability yaku ya ũkĩla na ũikwata na ũisinda kĩvĩla kĩu nĩ very low, nĩmbwa umĩte katika zone sya mũthemba ũsu. Kwoou andũ nĩmeũsisya mĩvango ĩla kyama kĩendee na kwĩkĩa. Na moona vavwaa ta matonya, kyama ta kĩtonya ũmeka mistake, ũkethĩa nye kĩvĩla kĩla ngwenda ndikwata, no mpaka ũkesa ĩthĩa ve na ngusanĩsyo sya mũthemba ũsu. Lakini mbikĩĩa yu, kyama kya Maendeleo Chap Chap, syĩndũ isu nĩnaneenie Secretary General, na naneena party leader, twĩndũ tu tũnayo twĩndũ tũnini tũendee na ũdiliwa natũ. Kwoou vai na thĩna na mwĩ Azimio? Vai vandũ ve na thĩna. However, ona kau twĩ Azimio, ithyĩ nĩtũkwasya ta kyama kya Maendeleo Chap Chap, o tondũ andũ ma Wiper mekwasya, nĩtũnewe ndaĩa vaa Azimionĩ. Ithyĩ katika Azimio, tũikwenda tũitreatiwa ta juniors kabisa, ũkethĩa atĩ twekalai vaaya inyw'ĩ, kalai vaaya. Nĩwĩw'a Manzo ayasya vaa katika siasa ve karata kaingĩ mũno. Na nũndũ tĩ andũ ĩ, no tonaa mũndũ akwete card, no kesa ĩthĩa ĩtene ve njoka ũthivĩte, nũndũ embwa niĩ ndina njoka, no nde na njoka, no ũla ũkwete njoka ĩno, ũnwenda ĩsa ũmina kyũthe kĩĩ, ũndũ ũnwenda ũmina. Kwoou tĩ oĩ no tonaa ũndũ game ĩne ũthaũkwa. Ũkethĩa no tene ũndũ game ĩendete. Na embwa nĩtĩona ũndũ game ĩendete. Toona tĩenda kwĩsĩlwa vala vathũku, tũikũna kelele tene. Nĩ kenda tĩkese ũtũmĩwa naĩ. Kwoou naitũ vaa katika Azimio Wiper mai complain, o naitũ tũyĩtĩkĩla tũtũmĩke naĩ katika Azimio. Nĩ lazima twĩthwe twĩ mesanĩ na syama ila ingĩ. Na twĩenda kũtreatiwa ta junior party. Okay. Hapana. Nũndũ vai mũndũ wĩsĩ election ĩĩ yũkĩte, kyama kĩla kĩthwa kĩna members of parliament aingĩ, kyama kĩla kĩthwa. kĩna MCAs aingĩ. Vai mũndũ wĩsĩ. Ũmũnthĩ ũũ tũtonya ĩthwa tĩasya Wiper nĩyo strong vaa Ũkamba. Na tĩithi elections, wĩthĩa andũ ala makũnĩwa kura ingĩ nĩ Maendeleo Chap Chap. Kana tũkethwa tĩasya Wiper nĩyo strong, na tũithi kuranĩ, tũithĩa UDA nĩyo yakũnĩwa ma members of parliament aingĩ. Kwoou yu vaa tĩithi kũmantha kura, ti treat each other ta equal partners. Okay. Aya. Bwana Ben, kĩu nĩnĩsĩ kĩu kũkũnĩa mũno, nũndũ kĩu kĩ kya Maendeleo Chap Chap, na nĩenda Mheshimiwa Malĩte akya address, na Mheshimiwa Manza nĩngwenda wa ũtũ enlighten ĩũlũ wa mĩao, mwalika kuma vailyĩ ata, nũndũ wĩ wokili nĩwĩsĩ o maũndũ asu. Ĩndĩ ndanamba ũvika kwaku, eka nũke vala ve Ben, na ĩndĩ Ben nĩenda, ndyĩsĩ kana wĩna woni ĩũlũ wa kĩu, ĩndĩ nĩenda kũkũlya ĩkũlyo ĩngĩ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, what has happened today? Nĩkwatĩ ĩngĩ nĩmwona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mũsumbĩ witũ wa Kenya, ũmũnthĩ nĩwethaa aneena ndeto syĩ ngito mũno, na ĩndĩ ethĩwa ayĩya mũnini wake nĩwamũlekilye, wakũna endaa ayumanĩa naku sokonĩ, nĩwamũtiĩe wĩa, aimwĩa kwĩtha akinyie nza akamantha mũndũ ũngĩ. Ũneeni ũsu wa mũthenya wa ũmũnthĩ nake Ruto asyoka amũsũngĩa, amwĩa, "I'm very sorry." Na ĩ sorry ĩsu yake ti ĩla ya ũekeo. Na ĩndĩ asya kana andũ ala waaminie na wamanenga wĩa ũla naĩle ũthũkũma, nĩmo makũvalũkĩtye. Na wambenda, ngũnĩe simũ. Mĩkũngũlano ya mũthemba ũũ ndũkwona yĩ mũisyo mũno kwa nthĩ yitũ ya Kenya? Kya mbee, nĩneethukĩĩsya mũsumbĩ. Na neew'a sound ta mũndũ ũendee naĩ. Yaani mũndũ ũkwasya, ĩla nathũkũmaa mwana ũyũ ũngĩ, nĩwandetheesya. Na oyu nĩkaa kwĩtya ũtethyo kuma kũũ nza. Na ndũkwĩw'a eneena kuma ngoonĩ yake nĩ mũũmĩu, aũmĩte vyũ. Lakini kĩla ũteũweta nĩ kana ĩ, nĩwe walũngilye mũtumĩa ũngĩ. Ona na syĩndũ ila twĩsĩte kwona myaka ĩsu yĩna, nĩwe walũngilye mũtumĩa ũngĩ. Na yu asũngũ maasya, "You never know what you have until it's gone." Yu ookie alũngya William Ruto, aeka ũmũtw'ĩka his principal assistant. Whether ti ũmũtetheesya na eeta mzee. Na lakini nũkwona eneena ta mũndũ ũũmĩte. Ndekũ complain. Wasisya, wona syĩndũ isu syĩna feelings mbingĩ. Na it's like nĩ confession. Mũndũ ũsu ndakwĩlila, to kwasya kana keka nĩthaa na mwana ũũ, twĩtha tũendee nesa. Kwoou mũsumbĩ eka ũtũtavya ngewa isu. Nũndũ ithyĩ nĩtwĩsĩ nĩwe walũngilye mũnini wake. Na atwonethya kana ũtongoi ũla twĩ naw'o waema ũsianĩwa ũwĩthaa ndaĩa na andũ ala maũtetheesye kũvika vala ũvikĩte. Na tavia ĩsu noyo tũkwona ngalĩko ĩngĩ, maũndũ aa mekwĩkĩkĩa Kalonzo. Kwoou yu ang'ang'ane na kamũzigo kau weeilĩĩlile, atetheew'e na nũndũ mũtumĩa ũsu ũngĩ nĩwamwĩa amwenda amũkũnĩe simũ. Amũkũnĩa, mũno ovu. Na tũimina matukũ 20. Wĩw'e. Na yu nĩnoona ayasya kana Ruto nĩwe ũtumĩte mauta mavanda. Na ngewa ĩsu nĩnamĩw'e na ngilo ĩyo katika ka clip kau wa play. Ve party kwasya Ruto yu nĩwe ũtumĩte mauta mavanda. Mũsumbĩ nĩwaweta kana Ruto nũtumĩte mauta mavanda. Yu wĩseng'a atĩ, yu nĩwe mũsumbĩ, nĩwe wekalile nthĩ na oil marketers, mwavanga ũndũ mũkamatũngĩaa mbesa siana ũndũ ũna maata mauta kiwango fulani, na nĩwe mwene silikalĩ. Yu mauta matonya ũvanda na ũkasya nĩ mũndũ ũtethaa silikalĩnĩ ata? Ĩsu tiw'o ngwasya mũndũ ũsu nĩ kũ-confess kana we kĩndũ kĩmũemete kabisa. Aya, okay, nĩ mũvea. Na nĩ Mheshimiwa Manzo, ĩũlũ wa kĩu, na ĩũlũ wa kĩ, ĩũlũ wa syama walika, vaĩle ũthi ata, kuma vailyĩ ata, ĩũlũ wa kĩu kya kyama kya Maendeleo Chap Chap na kyama kya PAA kwenda kwĩyumya? Kĩla kĩendee nĩ kana ũyusũsya mathangũ, na ũyĩkĩa saii, no mpaka ta kyama mũkeka consultation ĩũlũ mũno, ũkethĩa nĩmwaneenanĩsya kĩndũ na nĩmwaelew'a nĩ mawokili menyu. Nũndũ kĩla kyama kĩthwaa na mawokili. Na kenda ũkethĩa nĩmwamanya nĩ kyaũ kĩendee na Secretary General aingĩ methwaa me mawokili. Na kwondũ ũu, wamina ũlika yu ũandĩkano ũla ũandĩkanĩtwe nũndũ nĩ ũandĩkano umanĩte na Political Parties Act ĩla ĩnaseũviw'e oyu. Amendments kana kũalyũka kũla kũneethĩiwe. Yes. Yu no mpaka Ĩ mĩao mĩsisye nesa, lakini wamina ũlika myei 6 nginya kula ikũnwe. Nduma. Na myei 3 kula syamina ũkũnwa. Nĩw'o ũtonya kuma. Kwondũ wa ũu nĩventhĩĩtwe na mathĩna asu. Na kwa ngelekany'o, yu mathĩna aa matũkĩie ithyĩ taĩ na kĩla kĩtawa expectation. Taĩ na wĩkwatyo mũnene mũno tũikwatana na Raila Odinga na ũndũ tũtwĩe nake myaka mingĩ. Nĩtũneesĩkie, na kumana na namba ila twĩ nasyo na ũnene wa kyama kitũ, nithyĩ taĩlĩte ĩthwa tũmũkwete mbau ta running mate wake kana deputy, na kana mũnini wake. Lakini yu wĩthĩa pena ngusanĩsyo mbingĩ, ve andũ angĩ mekwenda kũlikĩla vu. Wĩthĩa kĩla twavangĩte na kĩla tweekie kwa ngoo ntheu, nĩtũkwona kĩikwenda kwĩanĩwa. Kwoou, nũndũ uma, ate yu ũkĩtie ũvangĩthya andũ maku. Mpaka kũna ĩkula ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũmwe Mheshimiwa Kalonzo ũtonya kwĩka we yu nĩ kuma Wiper ta kyama. Nũndũ mũndũ w'onthe e tayari nũtia kyama saa syonthe. Nũndũ katiba ĩkakwĩtĩkĩlĩtye kũlika kana kũtia. Yu Mheshimiwa Kalonzo no atie Wiper. Akathi kũũngama independent. Na kĩu no eke mĩthenya ĩla ĩtiele. Ou evo nĩtũnamwĩie, nĩtũnatwaie mathangũ make. No nĩsĩ nĩmatonya kũlewa, kana maketĩkĩlwa, kana tĩkatwaana kotini. Nĩtũtwaie mathangũ ma Mheshimiwa Kalonzo ta presidential candidate wa Wiper. Kĩu nĩtwaie, ĩ? Mathangũ make nĩtwaie. O agreement isu syĩvo. Mwĩ wa Azimio? Wa Azimio, ĩ, tatwa. Mheshimiwa, tatwavika paya kwa kidogo kidogo nĩkenda ũtũelesye mwavika kwĩkĩkiwa ata. Ta mũsenzie kana nũtonya ũvatwa mwanya wa running mate? Yani no, wesa ona ũtanengwa mwanya wa ũneena kĩndũnĩ kĩito ta kĩla kĩneethĩiwe. Na nithyĩ twatangĩĩie Mheshimiwa Kibaki na ũsumbĩ wake. Na Mheshimiwa Kibaki anekala Mheshimiwa Kalonzo myaka 5. Amũthũkũmĩte nesa vyũ na amũkwatĩe wĩa wake na akakũna duty syonthe. Vai ũndũ vosa ũtw'ĩkĩka mũndũ wa maana ta ũsu atĩthikwa. Ona Kalonzo ndewa naneene ndatĩka ĩmwe. Ona ndatambũlĩka Nyayo Stadium. Twathi na kuku Nyeri, eũka ũtambũlĩka nĩ deputy president. Andũ makĩlilwe, ona ĩla tĩla Nyayo Stadium, ona ma MP mainetambũlĩka, ma MCA. Yu Mheshimiwa Ruto nũndũ wĩsĩ siasa mũno, nĩw'o amanyie eka ndambũe andũ. Eka nose mwanya ũũ nũndũ nĩngwona andũ matenda kũtũmĩka. Na kyu nĩ kĩndũ kĩvange nesa na mũno mũno nĩ Mheshimiwa Charity Ngilu, Mheshimiwa Mutua natwaa o kĩndũnĩ kyu, lakini nũthĩnĩie vo nake. Professor Makau Mutua na Kivutha Kibwana. Aya, ũka. Ĩsu nĩ mĩvango yoo. Aya, tũke vau ũtwĩe nĩmũtwaie mathangũ. Ya, mathangũ ma Mheshimiwa Kalonzo tũtwaie ta kwa presidential, kwa registrar. ORPP? Ĩ, ona kwa IEBC. Kwa IEBC. Na kenda ndikasisya imeĩtĩkĩlwa kana imeũlewa. Na enda imeũlewa no tũi kotini, na ĩ koti no ĩrũlũ. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka no aũngame ta presidential candidate. Yu vau koti yamina ũtũ, yu koti no yo ĩkũnenge mwanya katika kĩndũ kĩĩ kyonthe. Koti no yo ĩtonya kũnenge mwanya wa ũndũ ũtonya kwĩka. Aya. Na kĩu Akamba aingĩ mayĩsĩ kana tũtwaie mathangũ. Mũtwaie mathangũ. Atĩ makũkilie. Atĩ maũthaũkĩwa mũthemba ũsu menda. Ũũ nĩmwĩsĩ mĩao na nĩmwĩsĩ no ĩkĩke. Twĩtithũkania mũno. Lakini no ongame ta na kyama kya Wiper kana no amba aku. Ũndũ yu ũandĩkano ilye, option ĩmwe nĩ kwamba kuma. Option ya kelĩ tatwaa mathangũ, yĩla meũiũlewa ve kĩndũ kĩtawa katika mĩao fair administrative action, na ĩ katika katiba ka Kenya. Kwoou wentha ndũna act fairly katika kwasya ndaketĩkĩlw'a ũngame ta presidential candidate katika Wiper. Kĩu nĩ ũi High Court. Na twathi High Court, High Court ĩalyũla katiba na imwĩtĩkĩlya. High Court yavita ũmwĩtĩkĩlya akethwa katika ballot. Kĩu nĩtũatĩanĩe nakyo tũsisye mwĩso wakyo wĩthwa ĩ kyaũ. Ĩĩ. Aya, tũke vau ndeto sya ũmũnthĩ, mũsumbĩ na mũnini wake. Yu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikĩte kĩndũnĩ kĩ vinya mũno. Kĩndũ kĩtawa Raila Odinga, twĩtũe na Raila Odinga myaka 10. Nĩ kĩndũ kĩito mũno. Na nĩkyo noonie thĩna ũla mũnene. Andũ ma Central Kenya kũvikĩa no ũmũnthĩ nĩmareile Raila Odinga. Na mũtongoi wa andũ ma Central Kenya nĩ Mũsumbĩ Uhuru wa Kenyatta. Na newe mũtongoi wa andũ ma Central Kenya. We mwene ta mũndũ, no we ũtonya kwĩsa kũetea Raila Odinga kura. Vai mũtongoi ũngĩ wa Central Kenya ũetea Raila Odinga kura. Yes. Na yu nĩvavikĩte vandũ ĩla ona Nyeri yo nũnoonie. Nũsĩ Nyeri ĩnambĩtwe ĩthangũ ya MCA ya UDA, ya MP ya UDA, kĩla kĩndũ UDA, na andũ mooka aingĩ mũno kũshangilia Mheshimiwa Ruto. Na vaa Nyayo Stadium anashangiliiwe vana saani. Weethĩa ũsyaĩtye kĩndũ yu nĩwene maũndũ ũndũ mavyaa ta mailyĩ. Na yu ethwa Raila Odinga nũkasumbĩka, atetũngĩte ĩtina na akenyivya na akaeka kũtũmĩa andũ naĩ, ndesa ũsumbĩka. Na yu nũndũ kĩu nĩkyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ũkuĩte, nĩkĩũmũsengy'a mũno ũndũ kĩendete. Na nengĩ nĩngũlilikana, siasa nĩ siasa. Ĩla ũsumbĩ wa kelĩ wambĩĩe, ndaĩa maũngamya nũlilikana Mheshimiwa Ruto atesa kwĩwa wacha kutangatanga. Na ambunge ala ma Central maetie kĩndũ kĩĩ kya kũlea kwĩw'a nthĩ tene. Maete kaũ mwingĩ mũno, mambĩĩsya kaũ na kyama kyoo, na kĩivika vandũ kyama kyavunjwa kya Jubilee na maseũvya UDA. Kwoou ũmũnthĩ ayũmbe monthe ala maũngamĩte Central Kenya ma Jubilee, kanini keka timu ĩsu yonthe na monthe tũmetaa former MPs. Nũndũ mũndũ ũsu ndakinya mũsyĩ, ndetya ikula, enda tikiti wa kyama kya Jubilee, nde vandũ ũũngama, waya ngũkũlya mũndũ ũsu akavĩtĩa. Wasya nĩ former MPs. Aiye nĩ former, asu nĩ former MPs. Aya, kũu kĩu kya ũmũnthĩ. Kũvikĩĩa yu nĩ former MPs. Kĩla kyeteeletwe na kĩ kaũ mũno nĩ kĩĩ kya running mate. Kĩu, ethwa Mheshimiwa Ruto nde make decision nzeo, na wĩkĩte consultation nesa, namanthe mũndũ ũtonya ũkwatany'a andũ. Nayo Central Kenya ndyeteeleka. Nĩ ũkeũka ũtukũ kũikya. Na Central Kenya noyo ĩtonya ũsumbĩkĩthya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Central Kenya nĩyo ĩkaamũa ũsumbĩ ũkailwa. Sorry, not Mheshimiwa Deputy President Ruto. Atonya ũsumbĩkĩthw'a no Central Kenya. Central Kenya ĩka withdraw. Ai, Ruto ndo akula nini mũno. Haya. Kwoou no yo mũnengete sensemwa, yes, lakini no mpaka twĩtĩkĩle kana we ta mwanasiasa. Ai, nĩ mwanasiasa mũseo mũno. Kwoou ona kwa ona kũtwĩka Ĩyo no mpaka ũkatambũa mũndũ. No mpaka ũkatambũa ũndũ kĩla kya mũkali. Ai, ĩyo no mpaka mũndũ nũtũmĩa akili. Watata sisi kalata syake na kalata ka siasa ũkw'a tũwana Raila Odinga. Nginya 2007. Na avutĩthw'a, mbee aĩ KANU, moka mavalũka 2002. Na yĩla twaendie Ĩsungwa, aĩ katika Ĩsungwa na twalea katiba ka mbee nake. Lakini katiba ka kelĩ ooka ũkalee weka, na ambĩĩsya siasa syake vu. Na nĩvo avutĩwe ta minister wa agriculture nĩ Raila Odinga na mataanĩsya vyũ. Haya, asante. Mheshimiwa Maleti, ndumĩtye point ĩũlũ wa kĩu kya quick point. Aswahili maisye mgala mue, lakini haki yake mpe. Ndio. Ũu nĩ kwasya kana nasisya siasa sya Ruto, nĩwonanisye ũmaarufu wa kĩsiasa wa kwĩtya kura. Na nũkeie kweteela president eke kĩko fulani nĩ kenda asũngĩe kĩsiasa, ayosa advantage kuma ndeto isu president ye ananena. Kwa mfano, nĩwonie ĩla president waisye, Ruto nĩwasembie, na asemba aema kũmũtetheesya vaa serikalĩnĩ, ta mũnini wake. Nake Ruto mĩtũkĩ asũngĩa mĩtũkĩ asya, nyie ndyasemba. Kĩla weekie nĩwanumisye kwĩsĩla kwa gazette notice kuma kũthũkũma mawĩa fulani. Na ĩla waminie na ũmbumya through the gazette notice kuma kũthũkũma mawĩa fulani, amwe manewa Matiang'i, angĩ maekwa atĩ, nĩ ũkyo kĩtumi andũ aa wanyuvie, nĩona ta wanyuvie andũ mate na ũweso wa ũkũtetheesya. Kwoou, embwa nũmbenda, I'm just a phone call away from you. O ĩla statements isu itũmĩtwe nĩ Ruto nĩ sya kĩsiasa. Isu nĩ statement sya kĩsiasa. Otherwise nĩwĩsĩ ta we deputy president wa Kenya nĩwaĩle ĩthwa aendee na ũtetheesya mũsumbĩ nĩ kenda wĩthĩe nĩwatawala Kenya. Yes. Lakini we asembie tene nũndũ nĩwendaa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ ambĩĩie kwĩvanga tene. Maybe Mheshimiwa Ruto nũndũ nĩweetĩtye kĩvĩla vamwe na Raila Amolo Odinga, na asyoka eetya mala elĩ na President Uhuru Kenyatta, nĩwamanyie nĩ kenda ũsinde kĩvĩla kĩĩ, maũndũ ala amwe waĩle kwamba kwĩka ĩvindanĩ ya tene. Okay. Kwoou, lakini yu ti kwasya kana nũkũsinda. Myei 3, myei yĩana 3 kuranĩ. Ou weew'a Mheshimiwa Manzo asya. Myei 3 kuranĩ. Ĩsu kote myaka 2. Nũndũ twasyaa syumwa ilĩ nĩsyo mwaka ũmwe. Syumwa ilĩ nĩsyo mwaka ũmwe siasani. Kwoou yĩtegemea Mheshimiwa Ruto pia echeza karata kake, I choose running mate ata vaa katika Central Province. Nao pia yĩtegemea Raila echeza karata kake ata kũmantha running mate kuma Kenya. Yes. Na pia o ũndũ mũsumbĩ wa Kenya Uhuru Kenyatta ũnũĩsa kũtetheesya ũvande wa Azimio, pia nĩ kũtegemea. Embwa nũkwĩsa kwĩyumya pyũ, eyumĩtye na ivanga mĩpango mĩseo ya kwĩtĩsya Raila Amolo Odinga kĩvĩla. Nũkũmũnenga boost nũndũ nĩona Uhuru atale ũnenga Raila Amolo Odinga karibu 1 million, 1 million votes kuma Central Province. Aya, nende mheshimiwa, nenda tusie asisi namo measya ata saa 4, saa 6. Yeah, we, ati saa 4. Saa 6 itiĩtwe ndatĩka 11. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, nenda ũsie namo ene nthĩ measya ata. Nĩngwosa simũ yu, oyu nosa simũ itano kwa andũ ma simũ. Etha nũenda ũkũna simũ wĩke kĩsevenĩ, ũkũlye ĩkũlyo kana wete woni, ĩkĩa simũ yaku credit, na wĩtheesya wasya wa TV kana radio, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwew'ana. Nenda ũsomba ũsoma motũmani meana ũndũ vano netele simũ. Kana nĩsome motũmani ma YouTube, eka nĩambĩĩe na mũndũ ũnwĩtwa Meshack Mũtũnga, easya, "We are waiting to hear from the Wiper Party. Give us the next action to take." Nzisa Mũkitũ easya, "Tiw'o manzo. Ngilu eeka ũu, o tondũ masivitalĩ ma Kitui, Ngilu eeka ũu, na o tondũ masivitalĩ ma Kitui mai ndawa, o ũndũ ũmwe na athũkũmi ti maive mĩsaala." Mũlwa Dani easya, "Mama ũsu wĩtawa Ngilu nĩ mheshimiwa wa kaunti ya Kitui, governor, atũkengie tũvandĩthye ng'ombe sitũ isyae mavatha syatw'ĩka ngũngũ." Ndeto ĩsu ĩngĩ ũtũmĩte vau, dash, dash, dash. Aya, isu nditamũka. Wenda ũsoma, enda YouTube wĩsomee vau. Ruben easya, "Ũkweli ũla wĩvo nĩ kana Akamba tũlike UDA, kĩvũthya kĩthele." Isaac Kakai, "Tavya Kalũki ona asya ta Kitui twĩsĩ Wiper." Isaac Kakai kuma Ĩkanga. Aha, Ĩkanga ĩ vakuvĩ ya kwitũ. Mũtũa Forex, "Wiper yaĩle ũlika Kenya Kwanza, vaa kwa Azimio nĩ thĩna mũthei." Meshack Ngao, manza atwĩa maĩsa ũlika Kenya Kwanza. Meshack Ngao yasya, "Whether Kalonzo is in Azimio or not, nyie ndikwĩtĩkĩla ũvũngũ wa Ruto." Mũsili Gideon, "Huyo jamaa wa Kitui ni mwerevu sana." Etawa Ben, ete kĩvĩla kya MP Kitui West na kyama kya UDA. Mũsili Gideon, "Azimio imeisha." Hai. Meshack Ngao, "Wiper onamo meona wanaa mwingĩ na kwĩyenda mũno. Maikwenda andũ angĩ maiendeea Ũkambanĩ. Kwa mfano, Matungulu MP eĩtye kĩvĩla kwa savalĩ wa katatũ, Mheshimiwa Mule, kwani hakuna wanaume wengine?" Ehe. Aya, wanengane ngelekany'o. Ona Manzo ikalĩte kĩvĩla term ilĩ tu. Na yu nũ graduate ye wathi senator, eh? Ndwenda ikala vo myaka mbingĩ. Aya. Manzo, wacha kudanganya watu. Muiruri Shege, ndizi wana umedanganya watu aje. Cecilia Kiema, "Manzo is saying is at ease." We, Manzo we waweta ũndũ kĩndũ kĩilye. Sara Kilonzo, "Muiruri Shege." Aye, ko mũtavya nai. Asũngĩa mwana ũsu avanga, "Manzo ache kudanganya watu." Sara Kilonzo naku ndweka ũmũtavya ũu. Ti ũseo, no mwana ta angĩ. Justus Nduva easya, "Mũtongoi ũsu wĩ vau kwa FM e sawa vyũ, ekũna syĩndũ nesa. Ũkweli no Kenya Kwanza noyo nzĩa. Manzo, karibu mũno, nĩ vata naku, wĩ sawa vyũ." Justus Nairobi. FM nĩ mwana wĩkalaa kĩvĩla kĩu ilĩ. Kũu asya, mwana ũsu ilĩ vau vekalaa FM. Na ĩndĩ, asanti, nenda ũsoma maũtũmani mena ata? Atatũ, kanini simũ syĩvo. Kanini. Wini. Aya, sawa. Shadrack Mwendwa, mũtie, UDA tosha. Aya, nake mũndũ ũyũ wĩtwa Cecilia Kiema, "Ngilu should be ashamed of herself. Kalonzo is not her equal." Aya, ũsu andĩka Kĩsũngũ kwanza. Mũthatu mũno. Austin Mutua. Mutua Ndea yasya, "Ovaa Changamwe Musa, tuko pamoja. Kalonzo nowe ndongoi ya Ũkamba." We, maũtũmani ma YouTube nĩ maingĩ mũno. Kana masome kwa mĩtũkĩ. Felix Wambua, "Kalonzo ekũna syĩndũ naĩ." Moses Mutua, "Ruto tosha." Sidi Mweshi, "Azimio finished." Okay. Kĩsĩ Kĩsũngũ Kĩkamba. Moses Mutua, twist. Martin Kioko, "Yuvu Azimio kove kyaũ?" mekũũkitĩa. Ũsu ekũlya vu Azimio ve kyaũ makũũkitĩa. Thĩna mũnene Ũkamba no ĩtomo, avai kwanza, ngili. Aya. Julius Kioko, ndinakuelewa. Augustus Kavinya, Manzo akũnĩte syĩndũ nesa, Kĩtengela tũtambanĩtye ĩmwe nginya mũthya. Erastus, ũsu wathi. Erastus, ĩa Manzo moke Kenya Kwanza. Ũsu etawa ata ĩndĩ ũsu ũkũmwĩta Kenya Kwanza? Etawa Jameson Maingi. Na ĩndĩ nake ũno yasya John Mutinda, Kalonzo to ballot, if not VP. Sorry. Ruto nowe Steven Isika, Azimio ya Azimia, Kalonzo Guru, ũsu etawa Kalonzo Guru. The Akamba Rib Crackers, no Kalonzo, no Azimio. Azimio imeisha, Ruto tosha, Jeffers Maingi, Vini Mike, Kenya Kwanza tosha, Tofauti Comedy, One TV, Manzo, acheni nesa, wote town tuko locked, Vini Mike, Kenya Kwanza tosha, Boniface Muia, Ukamba twĩsĩ Wiper, nĩ Boniface Mwinde, Auson Mutua Ndea Ngilu, amena Kalonzo nũndũ e ĩũlũ wake na nĩ mũkũũ nthĩnĩ wa silikalĩ na kyama kyake kĩna vinya. Meshack Ndavi, UDA ndio serikali. Kanini simũ syĩvo tiw'o? UDA is not an option, Cecilia Kiema, Ismail Munyao, Kiuma Ngala. Aya, ũsu asie kũmbĩa siasa Yuma Ngala. Nĩ mũvea mũno, andũ ma YouTube, andũ ala ma YouTube maendee na kũsisya, oyu nĩ andũ 225. Asanti, oyu naona mavika 28. Asanti, twose simũ. Hello, Mũtongoi. Eva. Aya, ũka. Hello. Alo. Watinda ata we? Nadia nesa vyũ. Nesa vyũ. Ai, bwana, naitwa Wilson kutoka Mombasa. Asante sana, karibu. Habari ya masiku? Njema, yako? Mimi niko poa, ni baridi kidogo, lakini sio sana. Msalimie macho. Amesalimika. Haya, na huyu mwingine, hao wengine wageni, wageni. Washasalimika, leta maoni ama swali. Sasa maoni yangu, jana nilisikiza kwa matv. Na mimi nilishindwa kabisa mpaka nikatoka kwa Azimio. Siku hiyo tulikuwa sio, tukatoka. Ushatoka Azimio? Mimi nimetoka kabisa, nimeingia kwa Ruto sababu vile niliona madharau. Mtu kwa nini hakukaribishwa kuongea na alikuwa mahakama? Si angepewa nafasi akasema tulifanya kazi na Kibaki hivyo, nikafanya hivyo, nikafanya hivi. Alikuwa mbaya au alikuwa mzuri? Si angepewa nafasi? Au unaonaje? Si angepewa nafasi? Lakini leo, rais wetu anaenda kusema mtu alikimbia. Yeye mwenyewe aliapishwa Januari, mwezi wa 3, mwezi mmoja si alikimbia kweli? Mwezi mmoja huwezi kukimbia kufanya kazi na wewe bwana. Hata wewe saa hii ukioa, bibi yako hawezi kumpotea kwa mwezi mmoja. Wameapishwa, haya, kuanzia tu mwezi wa pili peke yake, mwezi wa 3 tarehe 9, handshake. Hakumuita tu kusikia handshake, hakuita wengine, hakuita Kalonzo, Raila, hakuita Kalonzo, hakuita Mudavadi, handshake. Kwa hivyo, tumalizie. Raila niliona makosa yao yote kwa pamoja hapo. Haya. Ni hayo tu matatu wasalimia watu, waambie mimi niko UDA sawa. Na wĩ Mũkamba we? Mimi si nilikwambia tu, nilikwambia niko kwetu ni Mbeere. Asante. Asante sana. Karibu sana. Oh, umesikiza. Lakini unasikia chenye tunasema, si ndio? Kabisa, kabisa, kabisa. Shukran. Wasalimie sana Mombasa. Okay, nitawasalimia sana. Na ukipatana na ripota wetu anaitwa Angelina Museo, msalimie. Haya, tuanze simu ya kelĩ. Hello, Kanini, nenge simu ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Aongei. Nenge ũla ũkũneena. Hello. Hello. Ongea. Hello. Hello. Ũsu nũkomete tu. Naongea. Naongea. Aya, habari yako? Niko vyema na. Watinda nesa? Atinda nesa, nĩ ta Precious Mateta. Ongela ngawasya tafadhali. Ĩkĩa nĩ sawa. Precious Mateta kuma Masinga. Hello. Endelea. Ndiwe. Ongelekye maleti. Makethaka. No ngavana lakwa nĩeteelete. Alafu na ndiwa ithi Kalonzo asyoke UDA. Haya. Nũndũ nĩngwona kwa Azimio atetete kana kĩsongo nake nginya UDA nũndũ nĩ mũtongoi. Ĩĩ. Hello. Ĩĩ. Nĩtwakwĩw'a. Aya, twose ũngĩ wa katatũ, twosaa itano. Hello, Mũtongoi. Hello, Ĩkũmbĩ. Ndĩsĩ. Aha. Wakũna simũ neena na wasya. Aya, nĩw'o wĩ kũasa mũno. Eka twĩw'e ũyũ nake. Hello, Mũtongoi. Hello. Yes, watinda ata? Tatinda nesa ĩ. Yĩ, wĩtawa ata? Nĩtawa Moses. Ĩĩ, Moses. Yu ĩ. Yu. Aya, namanya wĩthukĩĩsya TV-inĩ. Kethya atumĩa asu no ikethya wasa mandũ. Kanini. Nenge mũndũ ũngĩ. Waĩthukĩĩsya TV-inĩ, kanini ekaa ũkwita. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Yes. Hello. Twĩneena nao. Wĩneena na Elizabeth. Elizabeth, karibu. Kuma Masakũ. Ĩĩ. Ngethesye Maleti mũno. Ĩĩ, naketheka. Na ndimwĩa kana Kalonzo. Kalonzo aema kũnewa ũsumbĩ wa vice president. Kana nĩtũkuma Azimio tũthi UDA. Asante. Na wakũna simũ ĩngĩ ndũkayĩthukĩĩsye TV-inĩ. Nonenga mwanya nũndũ aka me mũo vaa ĩkũmbĩnĩ. Na ĩndĩ asanti mũno. Aya, twose ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Aya, nĩwasemba. Hello. Hello. Hello, Mũtongoi. Yes, watinda ata? Nĩona mambĩa tavia, tiw'o? Tiw'o? Tũsisye ũngĩ. Aya, wa mwisho. Hello? Ĩĩ, watinda ata? Natinda nesa, wĩna na mũndũ wĩtawa Mwendani kuma kwa Lolokema. Karibu. Erastus? Yĩĩ. Nyie. Yes. Kyakwa nĩenda ũtavya, amba ũngethesya atongoi asu Maleti. Kyaketheka. Na mũndũ wĩtawa Manzo, na MP ũsu ũngĩ. Etawa Ben. Etawa Ben. Yes. Ben ĩ. Ben akũnĩte syĩndũ nesa. Na mũndũ ĩ Manzo nĩenda ũmũkũlya atĩĩ. Mũkũlye. Mũndũ ũla wĩ Kalonzo, athi kũya, ũkeka ĩsavu ya andũ ala mathũkũmaa na andũ ala angĩ Ilovi. Ũkilasya wathi kũya, wĩtha wĩ mathikonĩ, mũndũ athũkũmaa na mũndũ ũsu, ũkanewa mwanya. Ũkethĩa nĩwetambũlĩsya nũũ, na ũnathũkũmaa nake ata, mũnaĩ ndũũ ata, na ũkaĩthĩa nĩ kĩndũ kĩtheu. Yu anaeleza ananengiwe mwanya nĩ kana ũkethĩa Akamba onthe nĩmanewa, nĩmetha meona ndaĩa syoo. Ĩĩ. Lakini yu ndanenewa mwanya. Okay. Na aemonewa mwanya na tũnasomie kĩndũ nthĩnĩ wa silikalĩ. Yu kwoou, ti kĩseo nyie nĩasya Kalonzo anewe vice president, anewe deputy president, ĩĩ, na aema ũnewa. Ithyĩ andũ ma nini ma Akamba onthe. Ĩsyoka UDA, no ĩthaithya nĩ kĩla kĩndũ nĩ kĩtheu. Lakini mazoeke ũtwĩa ndikakũne kula. Aya Kalonzo aema ũnewa, tĩkũna kula vyũ. Mwĩkũna va? Tũkũnĩe UDA, ate ũtwĩa ndikakũne kula, nũngĩ atwĩa ndikakũne kula, tĩkata. Asante. Etwĩa naĩ. Aya. Aya, nĩ mũvea, na ĩndĩ twambe ũngamya vu simũ. Na ĩndĩ nasya mũkũne simũ, ndinasya ũngũnĩe. Ketha wĩna namba yakwa, ũsu wĩngũnĩe, nĩnatila. Kongũnĩa simũ. Kũu nasya tũkũne simũ, twĩkũnaa ĩsu ya studio, ti vaa kwakwa. Na ĩndĩ twambe kũũngamĩthya vu masaa nĩmaendie mũno, na nĩenda ũsoma ũtũmani wĩ vano. Ũno easya atĩĩ, bro, no Kalonzo, no Raila, in Ukambani. Tũkĩta kuma ya kyũthĩ kabisa. Manzo nĩwe wetie ndeto ĩsu we. Ũno etwa Alice, thanks for bringing this man life. Plot mzima ni mũtongoi. Hashtag Maleti. Na umenikatia kwa nini? Ambia Maleti alipe CHVs na usisahau at least leo nimeongea mũtongoi. Na ĩndĩ simũ yaku ntinye natila. Naona moko makwa me vaa. Simũ yaku wakũna kũya, ve madam wĩtawa kana nĩ director, na wathukĩĩsya TV-inĩ, ekaa kũnyonga. Na ti kũnyonga kwa kawaida, nĩ simũ yaku ekaa ũtila. Maũndũ mailyĩ ũu. Na ĩndĩ nĩenda tũmine. Masaa nĩ mathi mũno, nĩ saa 6 na ndatĩka 3. Na ĩndĩ twĩmina, ĩtĩkĩlei nĩsome maũtũmani o mavũthũ vaa, nũndũ asyaĩĩsya nĩ aingĩ mũno, na nĩ ũseo tũkamatambũa. Nĩ ngalĩko ya Facebook Mũtongoi TV, ketha ndwesa like page ya Facebook Mũtongoi TV, enda oyu page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo na page ya Mũtongoi FM. Lewis Bernard Mũtwe asya, no Kalonzo, no Raila, ona kau nĩmanangũnie kĩvelenge vaa ĩvindanĩ ya nomination Mbitinĩ Makueni. Ya, ũnũ na, no, nĩ sawa kanini. Aya, John Muthoka, Manzo e sawa, but serikali nĩona yo kwa Ruto. James Sami, kũte Kalonzo kũi starehe. Jeff Ubuntu, we. In Azimio, there is no democracy. The only free party is UDA, Ruto the fifth. Nico Loverboy. Tavya Maleti. Aiye. Kĩu wambĩa nĩmũtavye. No Kalonzo, no Raila, Mwalimu Stadi, Noah, Anthony Wambua, ĩndĩ Maliti yo serious kabisa, ayĩte kĩvĩla kya Masaku. Nũkũtũtavya kana e serious, by the way. Na tũinyamaa ũu twamũkũlye kaa nĩwonie clip ya Mweshi Kavindu ĩso, ĩla eĩ Masaku Hospital, eethĩa ũndũ vailye. Na ĩndĩ Mheshimiwa nĩwate wonie ngewa ĩsu, na nĩtũmĩkie kaa Mũtongoi TV. Mheshimiwa nũkũneenea kĩu. Nũkũsũngĩa kĩu ĩũlũ wa maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masaku. Wambua Jackson, Erastus extend kĩlungu mpaka saa 7, ĩkũmbĩ iko fire. We. Director ambe aye, vaikinĩka nthĩ. Lakini nĩ mũvea mũno, nĩkwatĩ o tũendee, tũkesa kũvika isu saa 7. Ũkĩw'a nasisya makwĩtya. Na kĩndũ ĩmwĩtĩlya ũsu we nĩwetya. Kilonzo Daniel, Eras, mbaĩ ya Mũkamba nĩ nthatu mũno kwa kwona mũtongoi woo ayonw'a matharau nĩ andũ tũtaasya twĩ ĩmwe namo. Kalonzo atũnenge direction yu. Ũsu asya Kalonzo amũnenge direction. Milton Nyamai, Kuru. Mwĩe enũke. Aiee we, ĩndĩ Milton we asya ata we? Okay. Erastus Kĩthĩ Maliti mũno tũmwĩsĩ ta wĩ gavana kũu Momboni North. Aaron Machakos Boy, ĩndĩ wa mũthya. Kenda tũmine kĩlungu. Tuned from Ngutani Ward, Mwingi West. Akamba tũkuawa naĩ nũndũ o naitũ tũyendanĩa maũseo. Kalumaita ka Kĩanga. Twambĩe vaa ve Mheshimiwa Maliti. Mheshimiwa Maliti nenda address, nũndũ masaa nĩmaendie mũno kwa ndatĩka 1 na nusu. Ũka address issue ya ũiiti nũndũ ene nthĩ ingĩ vaa maendee na walalamĩka mũno na issue ya CHVs. Na ndeto syaku sya mũthya tũmine. Nĩambĩĩa na issue ya CHVs ĩla yakũlw'a nĩ John Kalova, ĩũlũ wa CHVs makaĩvwa ĩndĩĩ. CHVs onthe, nĩasya nĩmambĩĩie ũkwata message kana makaĩvwa kwambĩĩa Wakatatũ, nũndũ mbesa syoo ninakwatĩkanĩte ivika, ĩnaĩ Wakana, lakini weethĩa Friday kũnaĩ sikũkũ, na ĩndĩ Saturday sikũkũ, Sunday nĩ kawaida, ũmũnthĩ ũũ kwĩ sikũkũ, ũnĩ kwĩ sikũkũ. Kwoou, fortunately, nĩtũnakwatie mbesa ila syaĩle kũĩva CHVs, na Wakatatũ makoona mbesa syambĩĩa ũlika katika masimũ moo nũndũ tũmaĩvaa na M-Pesa. Kĩla kĩngĩ waweta nĩ ũndũ wa sivitalĩ witũ wa level 5. Yes. Nĩnoonie Kavindu, senator wa Masaku, athi vo. Lakini kĩla ĩno anotisie nĩ kana Kavindu anaendete ũkũna siasa. Katika social media na kũũ nza kwĩthĩĩtwe andũ ma Masaku maikũlya Senator Kavindu kuma ĩla wanyuviwe eekie ata. Na nĩasya nĩwĩsĩ no ta mwaka ũmwe kuma anyuvwa, na yu nĩtũsyokie ĩngĩ ũsakũaninĩ. Kwoou nĩona Senator Kavindu, nĩ kenda akwate umaarufu wa kĩsiasa, twamũie nasembe katika masivitalĩ maitũ, nũndũ neewie ve ka problem kevo, nĩ kenda akalivũkĩle vu, alike katika media, atw'ĩke nũtetea andũ ma Masaku. O ĩla nũnaaisye ĩvuso yĩĩ ya wamini ũnyuvwa na ekale katika Senate ĩvinda yĩasa, ya kũtetea, ya kwĩka ũndũ senator waĩle kwĩka e vau. Kĩtumi kĩla ngwasya ũu nũndũ kaĩ kanaĩ genuine. Kaũntĩ ya Masaku yĩ MCAs 59. Na ĩmwe ala anyuve na ala ala anyuve na ala, ĩĩ, na ala olote. Na onthe nĩmo me vakuvĩ na maũndũ ma sivitalĩ, nĩmo me vakuvĩ na ũthũkũmi wa Masakũ. Kwoou woona ataneei namo, nĩmesĩ where the problem is. Problem ndĩ vaa Masakũ, ndĩ katika serikali wa kaunti ya Masakũ. Elesya mwene nthĩ amanye. Problem yĩ kana yĩ katika kwĩthĩwa ithyĩ ta kaunti ya Masakũ, bado no ithyĩ tũnenganaa ũiiti wa mana. Na mbesa ila taĩle ĩthwa tĩũa ndawa, ila yu taĩle kwĩthwa tĩũa ndawa, syumaa katika national government, syĩselewa vandũ va 3 months. Na nĩasya tũilyĩ o vaa, nĩweew'a another caller from Kitui aikũlya Mheshimiwa Ngilu, nĩ kyaũ sivitalĩ sya Kitui ite na ndawa? Problem ĩsu nĩkaiũ become a national problem. It's a big problem. Na especially kwitũ nĩ nenange nũndũ ũiiti witũ wĩ wa mana. Kũla ũiiti andũ maĩvaa, andũ mayũi sivitalĩ kwa wingĩ, na mena choice sya ũi masivitalĩ ala angĩ nũndũ no makũĩva. Lakini nũndũ vaa kwitũ tĩiita mana, tweekĩa ndawa ithelaa mĩtũkĩ. Fortunately, ndiũka vaa nĩnĩneena na waziri ũla ũũngamĩe ũvoo wa health, na ĩnoona nĩmũmũinterview. Ndawa ila tĩneetisye kuma kwa KEMSA na shirika ĩngĩ tĩtaa Meds nĩsyũkĩte kyumwanĩ kĩĩ. O na kĩla kĩtũvĩngĩĩsie nĩ holiday ĩno ndaasa. Nũndũ Meds manaisye mo, holiday ĩno ndaasa ĩmethĩawa mavingĩte masitoo moo, na andũ aingĩ methĩawa matevo. Kwoou kyumwanĩ kĩĩ ou wĩw'a waziri asya, o kĩĩ yu tũũkwata kya Wednesday, bla, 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 twendete. Ndawa nĩthwa sinasyoka. Ĩ, nũndũ waziri nĩ nthĩ ingĩ measya ona gloves, tũtalwa, vai kĩndũ. Nĩkyo kĩtumi nũndũ ti aĩ nengĩ kũtĩ andũ methwa matetei ata, kũtĩthwa ti andũ mathũkĩte ata. Andũ aingĩ meũtũla mũtĩ we na Mheshimiwa Mũtũa. Ĩĩ. Measya mwĩkũna siasa. Metũtũla mũtĩ, mayasya tũkũna siasa, lakini kũtĩ atũndũ ũkethĩa no nĩ kũkũna siasa, nĩsĩ ve kĩndũ kĩtonya ũmbanangĩa siasa syakwa. Nĩsĩ ve kĩndũ kĩtonya ũmbanangĩa siasa syakwa, naĩle ũrekebisha. Kwoou moko maitũ me moveu. No takyo kĩtumi kĩmwe ũnoonie o vaa Kenya, mauta mavanda, syĩndũ mbingĩ syavanda. You know, we do not have control over that. Okay. Haya. Nĩkwate kĩu nĩwasya. Kwoou niĩ nĩenda ũsũngĩa, ndienda ĩthwa nĩ part of that complaint, lakini nĩenda kũhakikisha andũ ma Masakũ kyumwanĩ kĩĩ tũkwata, moka sivitalĩ nĩmũkwĩthĩa ndawa. Ala angĩ manalalamĩka na athũkũmi ala maandĩkĩtwe contractor tũmũnengete wĩa wa ũthambya level 5. Nake ũ contractor ũkethĩa ndaĩvĩte athũkũmi. Na nĩtũneenie no contractor tamwĩa, embĩw'a athũkũmi maku maiendeea na wĩa kana ndũũmaĩva, nĩtũũtila contract ĩsu wĩthĩe, nĩ kenda tũmanthe mũndũ ũngĩ ũtonya. Kũu thĩna nĩ contractor. Thĩna nĩ contractor, lakini mokĩla, na nenda ũkũtavya Erastus, na tavya andũ maku ma news. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mathi kũ interview asu, andũ asu nĩmeũkũlya o mũndũ makũlyo, na akũlw'a makũlyo, mũimekĩa katika kĩsevenĩ. Mũndũ akakũlw'a, we ũandĩkĩtwe nĩ kaũntĩ ya Masakũ, waandĩkiwe mwaka ĩva, akaweta payroll number yaku. Nengĩ mũthũkũmi nde payroll number. Payroll number yaku nĩ myaũ? Na ũandĩkĩtwe department yĩtawa ata? Ĩkenda mũka differentiate mũndũ ũandĩkĩtwe contractor na mũndũ ũandĩkĩtwe nĩ kaũntĩ ya Masakũ. Ĩ, na nĩkyo kĩtumi pia twĩthĩwe twekie ũneeni wa minister wa ũiiti. Ĩĩ. Aisũngĩa ĩũlũ wa kĩu tũkesa ĩthĩa twĩ nyaũ ngalĩko ĩmwe. Kwoou contractor ũsu ndikwenda kwasya ĩla ngũneenea vaa kana ti na thĩna katika sivitalĩ. Thĩna wĩvo. Ndienda, ĩĩ, ve kathĩna. Ve kathĩna kau ka nũndũ wa mbesa isu idelay. Na fortunately yu, ĩla ngũneena, nasyo i mbesa yu, nikwatĩkanie na twa order ndawa kuma kwa Meds na kuma kwa KEMSA. No kĩla kĩvo na tĩmakatĩa atĩimea, ndawa isu no mwĩkĩa makotoninĩ weekend ĩ, maasya mo nao me mĩtalatala yoo, tĩmanenge ĩvinda ĩkenda mapaki tũete ndawa, na syĩndũ isu syonthe nĩtũũrekebisha. Aya, Mheshimiwa, nenda tũmine, nenda ũsũngĩe kĩu nũndũ ene nthĩ aingĩ vaa mena makũlyo maingĩ na nĩkwatya nĩmwethĩwa mwĩsũngĩka nĩ Mheshimiwa Maliti. Yu Mheshimiwa Maliti, ndeto syaku sya mũthya kwa seconds, ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũminĩte. Ndeto syakwa sya mũthya nĩ kana kyama kana coalition ya Azimio bado yĩna ĩvuso ya kwĩkala nthĩ na kũthambya nyũmba, ĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ cleaning its house. Kũthambya nyũmba yayo na tĩikwatana vamwe nĩ kenda tũtetheesye Raila Amolo Odinga ose kĩvĩla kĩĩ kya Kenya. Ndeto ĩla ĩngĩ yakwa ngwenda ũweta nĩ kana nĩngwĩtya kĩvĩla kya ũngavana wa Masakũ, nĩ kenda noseleele vala Ngavana Mũtuo ũvikisye, nĩendeesye Masakũ mbee, atũe ĩngĩ ya mbee. Na ndikwĩka ũu nũndũ wa kwenda nyie mwene. Nyie Maleti nĩnĩũngamĩe ivĩla mbingĩ, ona ndũnoka Masakũ. Nĩnaũngamĩe kĩvĩla kĩnene mũno katika national government. Naĩ director wa Vision 2030 Kenya. Ĩla wĩw'ie yakathĩĩwa mũno ĩla Kibaki ũnũũthikawa. Na nĩnĩnonie mũthenya ũmwe nĩ redionĩ Manzo akũna simũ asya, "Ĩĩ, Maleti, nĩnakwĩthukĩĩsya. Syĩndũ isu syonthe waweta nĩ very informative." Kĩla kĩvo nye ndi ngathĩĩo mbingĩ, kwoou andũ aingĩ wĩthĩaa maimbĩsĩ mũno, lakini I have done big things for this country. Na nũndũ nĩnĩkĩte maũndũ manene nthĩ ĩno, nĩngwenda ĩka ona angĩ manenange vaa Masakũ natw'ĩka ngavana. Yes. Yeah. Ĩndĩ nĩ mũvea mũno, all the best, na nũndũ wa kũvatha mwanya waku kũka o masaa asu. Masaa asu no andũ kwĩthaa saa ingĩ makomete, lakini woka, nĩsĩ wĩ on a busy schedule. Ĩndĩ woka twĩtha naku vaa, nĩ mũvea mũno. Na nĩngĩ no naĩle ũweta kana o tondũ Manzo asya, mũthenya nĩnĩendie vaa kwa Senator Mũthama pia kũmũtwaĩa pole nũndũ nũnatiiwe nĩ mwĩĩtu wake. Twekala vu nake vamwe na atongoi angĩ, na ĩndĩ no twamũkiakisya. Na kwoou nĩmwendea ũkiakisyo, na ũnĩ nĩw'o mwĩĩtu wake ethwa aithikwa. Kwoou nĩkũlya Akamba ala methwa me vakuvĩ, nũseo, ona embwa twĩna tofauti sya kĩsiasa, andũ nĩmeke tondũ yu tĩkie, ũndũ Kalonzo wĩkie ũmũnthĩ ũũ, nũndũ nĩkie, nũndũ ndi mũlengo ũmwe na Senator Mũthama kĩsiasa, lakini noosa mwanya nathi kũmũkiakisya, kũya vamwe na mũsyĩ wake. Na nũseo, ithyĩ Akamba twambĩĩe twĩ na tabia ya mũthemba ũsu. Aya. Wĩthĩe nũndũ twĩ mĩlengo mbalimbali kana tofauti ya kĩsiasa, tĩũmenana, ũkethĩa nĩtwonany'a twĩ na kĩmena. Nũndũ ĩtina wa siasa ve maisha. Aya, there's life after politics. Yeah, there's life. Asante mũno. All the best kwĩtya kĩvĩla kya ũgavana. Asante, asante. Mheshimiwa Ben, mwanya waku yu, ũtũmĩe nesa ndeto syaku sya mũthya ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ, na kwa andũ ma Kitui West. Asante. Nĩkwatya ũla wĩ matũ nĩweew'a, nũndũ topic ya ũmũnthĩ yĩ mũthemba wa opinion poll. Weew'a mbaĩ ya Mũkamba yu nĩvangie kũthi UDA. Ona ala mekwasya no Kalonzo, no Raila, already yu kũũ kũmwe kwĩ UDA. Na no tweew'a Wiper mo, ona no kũũ kũmwe kwĩ Azimio, kũngĩ maumaalilye no menda onamo kũtw'ĩka mũsumbĩ. Kwoou vandũ vu ndikwona ve kĩndũ kĩkesya ũtethya mũndũ, nũndũ Manzo watũtavya kana mena plan B, ne ma implement ĩ plan B, masembete ngalĩko ĩya nĩ kenda wĩsĩethya mainavangwa. Kwoou naitũ, nĩ kenda tũketha tũtonya kũthi silikalĩnĩ na kũkũlya makũlyo, nĩ kenda syĩndũ ila twathĩtwe syũke, naitũ ta mbaĩ tũkũne kura vandũ vamwe. Na mũtumĩa ũsu nĩwasya maikewe maikakũne kura. Option ti ĩmwe. Etha yu vai Raila, mbaĩ ya Mũkamba kura syoo sya mũsumbĩ nĩsyaemana. No UDA na Ruto, tondũ nĩmaendete ũseũvya silikalĩ. Okay. Kwoou twasye kana Mũkamba nĩwaweta, mbaĩ ĩsu nĩyasya kana yendete UDA na nĩtũkwenda mbaĩ ikatiwe nza ya silikalĩ. Okay. Andũ ma Kitui West, nĩthĩte nĩneena namo kĩla ĩvinda ground. Nyie nĩtũaa ground, na syo numie o ground. Na nĩmaeleetye ũthũkũmi wakwa wĩtha na tofauti sana na ũthũkũmi ũla wĩvo. Tondũ yu ithyĩ tũmantha MP wa kũikwaany'a mbesa sya CDF. Wĩa ũsu nĩtũkwenda tũtie athũkũmi ala maandĩkĩtwe silikalĩ, twemantha ũtongoi ũtonya kũete mabadiliko maishanĩ ma andũ ma Kitui West kwĩsĩla syĩndũnĩ ila imathĩnasya, Okay. kĩw'ũ na stima, kĩsomo, na maũndũ ala angĩ me katika manifesto yakwa. Na mwishowe, Yes. Oou DG waweta kana ũnĩ kwĩna mathiko ma mwĩĩtu wa Mũthama. Na Deputy President akeetha Tala ũnĩ. Na nũndũ nĩtwĩsĩ kũũ kwitũ nĩtwĩwie ũndũ andũ, na nĩmonie wendo wake, na nĩmonete wendo wake okĩte Ũkambanĩ kuma mwai wa September last year. Okĩte Ũkamba, ta kũya kwitũ Kitui West, kaa Kitui County, vai vandũ ũtokĩte kelĩ, constituency ũtokĩte kelĩ in the last 4 months. Okay. Na kwoou wa wendo ũsu naitũ rũnĩ tũkomane, tuyumasya mwĩĩtu wa chairman wa kyama. Tũkomane na mũsumbĩ witũ ũla ũkĩte. Ũnĩ tumĩle kwa wingĩ, Alright. Tũkaumasye mwĩĩtu wa chairman. Asante sana. Nĩ mũvea mũno Bwana Benedict Mũasya, na ĩndĩ nĩ wende ũseo ũyĩtĩ kĩvĩla kyaku kya ũyumbe Kitui West na tikiti wa kyama kya UDA. Mheshimiwa Maanzo, kwa ndatĩka 1 na nusu. Nasya kana mbee nĩ pole mũno kwa family ya Mũthama. Na ndyasya ithyĩ o na vala ve ivathũkany'o sya kĩsiasa, syana sitũ tyaĩlĩte kũsyĩkĩa ũndũnĩ ũsu, na siasa ioveawa ngoonĩ, na yĩla wĩw'aa kelele ũsu nĩw'o ũtumaa maũndũ methwa me kavaa, na ethwa ve vandũ mũndũ e na makosa akarekebisha. Nasye kana o na tĩtĩ na thĩna na Mheshimiwa Ngilu, nũndũ yĩla wavutĩtwe silikalĩnĩ ya Jubilee e minista wa itheka, aitw'ĩka nĩũie itheka. Nĩ na Mheshimiwa Kalonzo nilye maĩ ma mbee kũvika kotinĩ. Na ĩloli yĩla yĩtawa Santa Maria yĩkuaa andũ yaĩ nĩwombanw'a mĩtũkĩ, ekĩwe nthĩnĩ, na takũlya anengwe mwanya ekale o vau kotinĩ, tĩĩkĩa process ya wĩthĩe nĩwalekywa na bond. Na twaatĩĩa maũndũ make weethĩa Mheshimiwa Ngilu ta mwana wa Mũkamba ndanathĩna twĩvo. Kwoou o na aitũumanga, aitũmena, ayĩka ũndũ ũkwĩka, tĩĩ na thĩna na mũndũ. Na ndyasya nao wĩa wa senator, ta Senator Kavindu yu, nĩ kwamba ũkusya mbesa Ilovi ikoka county. Na kĩu nĩmaneekie kwĩsĩla kĩndũ kĩla kĩtawa Division of Revenue Bill. Na ila ingĩ siatĩĩawa CRA, na no ũatĩĩe ũkethĩa nĩwĩsĩ kana mbesa nĩsyavikie county. Na andũ ala me county, namo nĩmaĩlĩte, county assembly yĩ vata mũno, nĩyaĩlĩte ũsisya ũkethĩa ũũ wĩa nĩweeka kĩla executive yavanga na yamaetea na mavĩtũkĩthya, nao makeka. Nĩkwĩthĩĩtwe na thĩna mũno wa ũiiti kaũnti syonthe syĩ itatũ sya Ũkamba, na ĩvinda yĩmwe Makueni ve kana kanaumiwe nĩ nzoka vandũ vetawa Kĩtonyonĩ, nzoka ya kĩmbuva, na sivitalĩ ĩla ĩnaĩ vakuvĩ ndĩnaĩ first aid. Na mauma vu mang'ang'anĩte mũno matwae mwana kũndũ kwĩtawa Wote, na maĩvika vandũ nzĩanĩ, na nĩ ũtukũ, kamota kathũka. Maĩkaa matha, nĩwĩsĩ kwaĩlĩte ĩthwa ambulance na communication yĩ mĩtũkĩ mũno mũndũ aũmĩa. Maĩkaa avika Wote, kana kau katene ĩthwa vo nĩ kanakwie. Na neka vau, kuma mũtitũ wa Ndei nginya Ilovi, vatingwa vandũ mũndũ ũmwa nĩ nzoka ũtethekea. Kwoou o na Makueni, mũndũ aumwa nĩ nzoka yu ve na thĩna mũno, na now'o kũilyĩ o na ngalĩko sya Kitui, Mwingĩ North, na andũ ala Akamba ala moawa nĩ kũumwa nĩ nzoka kwĩ kw'oka nĩ 250. Isu no kĩndũ ngwona kyaĩlĩte ũmenenjiwa ndawa sya nzoka ikanengwa priority, na ũkethĩa andũ ala maiitaa nĩmasensitizewa na andũ makasensitize. Nyie ndĩsĩ Amasai mekaa ata, nĩngwenda ũmanya mũno. Vate Mũmasai ũwaawa nĩ kũumwa nĩ nzoka. Ve kĩndũ metitiaa o kya mĩtũkĩ, ũkethĩa mũndũ ũsu first aid yĩ vo na aivikwa sivitalĩ na ũu ũu. Kwoou ona nthĩ maĩlĩte sivitalĩ, county government nĩsyaĩlĩte osa kĩndũ kyu no ito. Aya, na kenda ũkethĩa vai mũndũ. Kwondũ ũu, nĩkwatya Mheshimiwa Kavindu e wĩanĩ wake. Na nũneekie nesa ĩla mwana ũsu ũneetiwe nũnaendie kwona, nũnaendie kwa nyinya na nathi mũsyĩ ũsu. Na nĩkwatya ithyonthe tũendee Akamba ũseo. Na ethĩwa ve ona vandũ ve makosa, county governments nĩsirectify. Na kenda wĩthĩa nĩtwathũkũma andũ maitũ. Finally, nyie nĩũngamĩte kĩvĩla kya Senator Makueni, na neew'a vandũ mwana mũle waweta. Kĩvĩla kya parliament, mũndũ ũla ũkwendeka, na mũndũ noetye mavinda maingĩ ũndũ vatonyeka ona kya Senate, lakini kya ngavana nĩ kelĩ, na kya president nĩ kelĩ. Kwoou mwana mũle nĩnĩsĩ mathĩna ala wathĩnie, naĩ wakili wake, nĩweekĩwe petition vaĩ vathũku mũno, ona nĩwasyokeiwe kura na asinda ĩngĩ. Na vaa mbunge nũkũnĩte wĩa wĩ vinya mũno. Na nĩwe specialist, eka nĩ minevu. Mwana mũle nĩwe specialist e weka parliament wa syĩndũ ii wonaa sya engineering ya medicine, itanda sya masivitalĩ, syĩndũ isu, medical engineering. Andũ ala mesĩ ũvoo wa syĩndũ ii syũkĩlasya mũndũ we mũwau, syĩndũ isu syonthe sya ambulance ikyaũ nĩ mwana mũle. Kwoou ta mwana wa Wiper, andũ mekwona aĩlĩte nĩmeũmũtũnga. Ala matikwona aĩlĩte nĩmekũete mũndũ. Momwĩnũkya. Na ĩndĩ finally atongoi maumaa kũla kwĩ Ngai, kula syĩtũ sya mũuo, andũ maeke ũtelemanga mana, na ene nthĩ mathũime, maikanyuve kĩng'ei, o mena no kĩng'ei, nũndũ kĩthi ũmoyea na kĩimathĩny'a nginya mwisho. Mesungane mũno na kũnengwa nengwa mbesa. Ĩla wonaa mũndũ ainengane mbesa nĩ ngove, na ingĩ sya ũya. na no mpaka syũke ũtũngĩĩwa. Kwoou amba ũsisya ona ũtanaya i mbesa mĩtalatala ya mũndũ ũsu, nũnyuva mũtongoi ũla waĩlĩte. Wow. Na ĩndĩ kyama kya Wiper na kenda wĩthĩe kĩna vinya, tĩinegotiate onethwa nĩva, wĩthĩe nĩkyanengwa ayũmbe. Aya, asante. Na ĩndĩ Mheshimiwa Manzo, ona naku nĩkwendea ũseo vaya Makueni wĩte kĩvĩla kya senator. Atongoi, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka. Masaa maitũ matũvikya vau, nĩ saa 6:23. Na nĩona ene nthĩ maendee mayasya tũsonge pyũ. Yeah. Ĩndĩ nĩ pole mũno kwa asyaĩĩsya. Aye, kwĩ kũmbĩ kwĩkomeka. Measya twende. Measya vasongwe. Kwa ndaĩa nĩtũvika mũthya vau nũndũ wa maũndũ angĩ. Tũkwendeesya ũnĩ kĩlungu kyelotheta ta saa 5:30. Ndĩnĩ isu syavika saa 5:30. Andũ 167 ma YouTube ala mwendee na kũsyaĩĩsya. Nĩ mũvea mũno na ala angĩ nĩnĩsĩ mwĩ aingĩ. Ĩndĩ no mwendee na kũkoma. Nĩ asante sana. 167 no masyaĩĩsya. Aya, Mheshimiwa Maleti, nĩona nũkwenda naku twendee na show. Ĩndĩ twamina. Tiw'o? Twamina, tũkendee asante. Mũthenya ũngĩ twakwata mwanya. Ngai atwĩkĩe yĩ ĩkũmbĩnĩ tũkethĩana wa kyumwa, ĩndĩ vaa katĩkatĩ nĩtwĩthĩana kũla kũngĩ twĩthaa tũyĩthĩana. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩtha nake Mheshimiwa Daniel Kĩtonga wa Manzo, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Makueni na mũteti wa seneta kaunti ya Makueni. Twĩtha nake Mheshimiwa Ben, kana Benedict Mwasya, ete kĩvĩla kya ũyumbe nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, Kitui West, na kyama kya UDA, na twĩtha nake Engineer Francis Maliti, mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ, ena mea ma kũkya kĩvĩla kya gavana kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Mũvea wĩ mwanya kwake Joshua Philip, kana Kamosu, nĩwe mũkũni wa visa, ĩla mwĩw'aa the famous Kamosu, nĩwe ũsu, nĩwe ũkũnaa visa nzeo va, nĩwe ũkũtũkũna visa. Na ĩndĩ ũla ũnengae simũ, wĩw'aa namwĩa, "Nenge simũ ĩsu," etawa director, Madam Winnie Kanini, kana Kanini Kaseo, na ĩndĩ maetetheanĩsya na Joseph Kĩtheka, na ĩndĩ Elizabeth Kanyiva, na ngalĩko ya radio, Sam Maunda. Nĩtwĩthaa twatetheanĩsya namo twakwelile ĩkũmbĩ ya siasa. Kuma kwakwa, nĩkwendea kĩwĩoo kĩseo kwa ala twendete ũkoma masaa asu matialya, na ĩndĩ ũyendea na kwĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nũndũ nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa. Yeah.